ปิดเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวรู้ว่าเกมอะไรคือเดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้ชิตกระตุกใช้ได้เลยสมกับเป็นเกมนี้จริงๆเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันดูช้าๆเดี๋ยวขอหยุดเกมแล้วก็เริ่มใหม่ก็มันก็จะคลุกคลักนิดนึงเนาะโทษทีไมโครโฟนก็อยู่ไกลอีกต่างหากโอ้ฮัลโหลฮะคุณสแตมที่มาแล้วไม่รู้หลับคาไลฟ์ไปหรือยัง ก็คืออย่างนี้นะคะที่แรกที่เรามาสายเนี่ยเพราะว่าเราอะตั้งสตรีมไว้ใช่ไหมว่ามันจะเริ่มตอนวันที่25เที่ยงคืนอ๋ออาบน้ำเสร็จแล้วสินะเราตั้งสตรีมไว้ว่าเราจะเล่นตอน25วันที่25ตอนเที่ยงคืนแล้วคือสตรีมแลบอองฮะมันมันน่าจะไม่เข้าใจว่าเที่ยงคืนวันที่25คืออะไรก็ต้องเปลี่ยนเป็นเที่ยงคืน15 นาที เย้เอามาใกล้แล้วฮะในที่สุดเข้าถึงวันคริสต์มาสแล้วเปิดเพลงอยู่ตั้งนาน ไม่ได้ฟังแน่เลยวู้ฮู้ก็แบบว่านะอ๋อเห็นแล้วว่าวิดีโอมันขึ้นแต่ว่าเชดเดอร์เนี่ยนานมากแน่เลยเมื่อกี้คือเปิดแล้วเออค้างไปเลยอะเหมือนกับว่ามันจะช้ากว่าปกติด้วยน่าจะเพราะว่า เพราะว่าเล่นไปด้วยสตรีมไปด้วยแย่แล้ว อืมพลาดจริงๆ น่าจะเปิดเกมซะก่อนที่จะเปิดสตรีมนะเนี่ย แล้วเกมที่เล่นวันนี้คือมันยังไม่ขึ้น นั่งคุยกันไปก่อน วันนี้วันคริสต์มาสเนอะแต่เดาว่าส่วนใหญ่แล้วคนคงไม่ได้หยุดวันคริสต์มาสหรอกนอกจากว่า อืม จะลาหยุดเอง เพราะว่าคริสต์มาสมันก็ไม่ใช่หยุดนักขัตฤกษ์อะเนอะเป็นเทศกาลวันนี้คุณมีแพลนพิเศษในวันคริสต์มาสกันหรือยังฮะส่วนแพลนของอิลกิวันนี้ก็คือการทำลายคอมพิวเตอร์ด้วยการเปิดเกมที่หนักเครื่องมากเครื่องหนึ่งพร้อมกับการสตรีมไปด้วย ในเครื่องเดียวกันนะปกติเวลาแบบนี้เขาจะสตรีมคนละเครื่องกับเอ่อกับเครื่องที่เล่นนะ เนี่ยฮะเรากำลังถือว่านั่งดูเปิดของขวัญไปด้วยกันนี่วันนี้ก็คือเกมนี้คือเกมที่เราจะมาเล่นกันวันนี้ฮะเป็นเกมที่ไม่ใหม่แล้วอ่ะเก่าแล้วเก่าก็เรียกว่าเก่าไม่ได้นะเพราะว่ามันเพิ่งออกมาเมื่อต้นปีเองแต่ว่ากำลังดูสตรีมนะดีเลย์ใช้ได้ดีเลย์ใช้ได้เลยนาย ทีนี้เนี่ยมอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะให้คนเห็นตัวละครขึ้นมาก่อนอยากถามว่าจะเล่นตัวละครชายหรือตัวละครหญิงดีเพราะตัวละครหญิงน่ารักน่ารักมากแซนตี้สาวหาแซนตี้สาวทั้งคนนี้ เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะสร้างตัวละครใหม่นะฮะแต่ว่าเอาให้ดูเลยว่าเนี่ยตัวละครหญิงน่ารักมากก็จะให้เลือกให้คนดูเลือกนะคะว่าจะเล่นตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงดีหาจะเป็นพ่อมดแห่งสถาบันช่างกลเดี๋ยวนะเราจะไปตีกับกอบลินใช่ไหม เนี่ยฮะรอคำตอบอยู่ผู้ชายหรือผู้หญิงดีแต่ยังไงก็ต้องสร้างตัวใหม่จดหมายจากโรงเรียนฮอกวอตส์ เรายินดีที่จะแจ้งให้คุณได้ทราบว่าคุณได้รับสิทธิ์ให้เข้าเรียนในโรงเรียนฮอกวอตส์ในฐานะนักเรียนปี5เทอมนี้จะเริ่มเรียนวันที่1เดือน September เดือนอะไรวะ หญิงสิได้เลยหญิงน่ารักจริงๆนะฮะแต่ว่าเป็นเสียงอังกฤษนะคือจริงๆอ่ะถ้าเป็นเสียงตัวละครหลักอ่ะเสียงภาษาญี่ปุ่นน่ะน่ารักกว่าแต่ว่าของตัวละครตัวอื่นรู้สึกว่าเสียงอังกฤษดีกว่านะฮะ โอเคไปกันเลยสร้างตัวดีกว่าก็เราเริ่มจากโมเดลตัวนี้นะฮะแล้วก็
เบาเบาเบาเกินไปอุ้ยเอ้ยตาเขาแบบว่าหวานมากหวดด้วยไม่กวาดดูสิตาแบบหวานมากเลยแบบเอ้ยน่าเศร้าสุดๆน่ารักแว่นอะไรไม่ใส่ทั้งนั้นนะสีผมแน่นอนว่าต้องเป็นสีเดียวกับเมื่อกี้สีของอิลกินะฮะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะเง่นี่แหละใช่เลยสีนี้ตรงนี้ถูกต้องตามสำนวนเอ้ยไม่ได้เราต้องมีกระนิดนึงกระน่ารักดีนะฮะ complexion ก็คือหน้าเราอดนอนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหตาค้ำมากไม่ได้นอนมากี่วันแล้วโอ้แม่มดน้อยเอาแบบน่ารักโกลดูสุขภาพดีแล้วกันนะฮะจะฮากว่าถ้าเขาไม่รับเราเข้าสถาบันแล้วเราก็ข่มขู่จริงๆแล้วมันก็มีการข่มขู่นะฮะแต่ว่าคนอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นการข่มขู่ตาสีอะไรดีจริงๆแล้วว่าสีดำก็สวยนะก็น่ารักไปแบบหนึ่งแต่ก็สีฟ้าก็สวยมากเหมือนกันเนี่ยฟ้าแบบฟ้าอมส้มนิดๆ คือแบบจริงๆแล้วเราขู่อาจารย์นะเราขู่อาจารย์โดยการที่ส่งไม่พูดดีกว่า สปอยเดี๋ยวจะเห็นเองค่ะว่าเราขู่อาจารย์ยังไงอุ้ยตาน้องดูหน้าซื่อตาใสมากโอ้โหแต่สีดำก็จะแบบน่ารักเลือกไม่ถูกเลยจริงๆระหว่างสีฟ้ากับสีดำแต่บอกเลยว่าในฉากน้องนี่แบบว่าวิงวับมาก That was quite something ตั้งชื่อนะฮะ แน่นอนว่าต้องชื่ออิรุกิดาดันแล้วก็ตาสีฟ้าคิดตรงกันฮะดีนะเนี่ยเราคือวิดีโอจะว่าไงดีสตรีมมันค่อนข้างช้านิดนึงดีนะเราเลือกสีฟ้าไปแล้วนี่เราจะโดดเด่นมากในฉากเพราะผมเราเป็นสีขาวแล้วตาเราเป็น It appears we are almost ready to depart. มาแล้วยิ้มน่ารักถ้าเราใส่หน้ากากนักมวยป้ามเข้าเรียนได้ไหมได้ค่ะ I have professor แต่ว่าไม่ใส่แล้วน่ารักกว่านะน้องยิ้มน่ารักมากเดี๋ยวให้คัดซีนไปก่อน Thank you Professor Fig I appreciate you working with me before the term begins มาแล้วผู้โชคร้ายวันนี้ของเรา Eleazar George Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts?We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. อุ้ยทำไมหน้าตาเรามันดูไม่น่าเชื่อใจเลยอ่ะเมื่อกี้ยิ้มอยู่แล้วก็ทำหน้าบึ้งนี่นะรถม้าล่องหนจริงๆใส่ได้นะคะหน้ากากใส่อะไรเข้าเรียนก็ได้เลยแล้วคัสตีนมันก็จะโผล่อย่างนั้นด้วยแต่ว่าไม่ใส่ก็น่ารักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่มองน้องข้างหลังเนี่ยน้องเหมือนน้องอีนิตจากเรื่อง Wednesday Netflix เลยฮะอีนิตน่ารักโอ้เนอโบรเปิดฉากหนังสำเนียงก่อใหญ่แล้วนะหมายถึงบริเทนแล้วฮะจริงๆแล้วรู้สึกว่าบริเทนเขาก็แบบมี
หลายสำเนียงนะซึ่งบางสำเนียงนี่แบบฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าพูดอะไรอยู่อันนี้ยังพอฟังรู้เรื่องนะฮะ Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. นั่งข้างคน Nor อื่น have I. ก็ Of คือหน้า course, โกลมาก as the เด่น other สุด fifth ใน years ฉาก have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster แม่ asked สา if ว I พ could ลัง get หมา our ป่า new น่ะเหรอ student ใช่ up to ฮะ speed a bit รู้สึก before the ว่า term มองด้านหลัง begins. เราเหมือนเลย Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an ยิ้มก็ exceptional เหมือน teacher, ยิ้ม he's น่ารัก also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? เดี๋ยวนะ เราเปิดเสียง I ใน have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock อ๋ really อ is. ช็อกลืมเปิดเสียง Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant Oh. threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me ค about งพามัน Ranrock เป็นพ่อ before ลู she กใช่เล died, ย wondering what the ministry knew about his activities. เดี๋ยวนะว่าแต่ได้ยิน Before I could เสียงสำเนียงได้ respond, ไง เมื่อกี้รู้สึกเราไม่ได้ปิด Receive this. ไม่ได้เปิดเสียงคอมนะฮะเนี่ย It เพิ่งรู้ was ตัว the last thing she sent me, เลอ Eleazar. เสมอ It came to ยู me นิ via กิ her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. To keep ลืม it เปิด safe. ไฟด้วย presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's the glow? I don't see a glow. Nor do I. วิเชอร์ปะเนี่ยใช่แน่เลยแต่วันนี้วิเชอร์จะใช้เวทมนต์เป็นหลักไม่ใช้ดาบ Merlin's beard. How did you... Wait! We did. นี่ไงเนี่ยแหละคือการที่เราข่มขู่จงให้เราเข้าไปในฮอกวอตส์เดี๋ยวนี้นะ มังกรเนี่ยเราเรียกมาเองใช่แน่ๆอ้าวโอ้เห็นม้าล่องหนเลยนะฮะเพราะว่าเห็นคนตายเปิดนะในไลฟ์นะอ๋อเหรอก็แปลกดีนะงงๆนะฮะก็ดีแล้วที่เสียงไม่หายเพราะว่าตอนแรกตอนเปิดวิดีโอเราเปิดเป็นเพลงคริสต์มาสนะคะเราก็เลยปิดเสียงเกมปิดเสียงไมค์ไว้ Give me your hand! ส่งมือมาว่าน่าจะเป็นปลั๊กอินอะไรสักอย่างที่เราใส่ไว้มั้งฮะก็เลยแบบโชคดีเสียงเข้า Are you alright? กระรอกแดงจับมันมากินไม่ใช่ผิดเกม You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราลืมเลือกความยากเกมนี่เราเล่นแบบ normal แล้วเนี่ยโอ้แย่แล้วเบื่อแย่เลย แต่ก็คือถ้าเล่นฮาร์ดก็ตาย George. ตาย I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... ใช่ไหมล่ะ Professor, เราน่ะเป็นคนเรียกมันมาเองเพื่อข่มขู่อาจารย์ where are we? ไม่ใช่หรอก I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. ถ้าตอนจบใช่นี่ตลก An เลยนะ item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. ฮิรกิจะเป็นเด็กเซนดีตลอดไม่ได้ I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. อยากกินกระรอกสินะ But stay close. เกมเมื่อกี้ไงฮะ We've no เรา idea who created จั this บกระรอก portkey. แดงกินเป็นแมว Or เป็นหมา why. ชอบของยากสิละ ใช่อะมันก็ต้องยากนิดนึงเนาะมันถึงจะ ส
สะใจ ตอนนี้ก็คือเรายังใช้คาถาอะไรไม่ได้นะได้แต่เดินเฉยๆแต่ว่าเรางงมากว่าทำไมน้องยืนแบบยังทางช้าเลยไหวไหมน้องเอ่ย Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. มีคนดัก If เก็บ you're เรา sure ตั้ง you're แต่แร all ก right and wouldn't mind indulging me, อาจจะเป็นตัว I'd เราเอ like ง to ก็ have ได้ a นะ look ฮะ around. ที่ Absolutely, sir. ดักเก็บอาจารย์ Let's see if we can find a เราเล่น path, ฮะ however faded it may be. แต่มันจะต้องเป็นเจ้าสิ่งนั้นแน่ๆเจ้าสิ่งที่ตัว Mind เ your ล็ก step. Where do you Kunci suppose mandak your daw. wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. ๆ อันนี้น่าจะวิ่งไม่ได้กลัวตกหน้าผา Hogwarts นะ Castle was builtเป็น by ดีเทลที่แปลก and ดี is itself a stronghold of that ancient magic. I don't วัน know นี้ where เอ she ปิด came เกม into แจกเกม possession หมอ of the ผีโตเกียว portkey, ด้วยนะ but I am certain it was to โต do เกียว with โกส that ไวเหรอ search. ฮะ Ah, ซื้อ there's มา the แล้ path ว down มึง below. แง่ This way. ซื้อมาแล้วไม่รู้จะรับ Why ทำ was ไม your wife searching for evidence เศร้า of lost magic? Miriam wanted to understand why such เอ้ย powerful ไม่ได้ซื้อ magic นี่นะ disappeared from the wizarding เราเล่นใน world. Xbox PC Spoke of Pass the good it could ใช่ do. But magic is Okay, no งั้นเดี๋ยว different than any power. เดี๋ยวตอนพัก What สตรี really มเนี่ยจะ matters ไป is the one who wields ไปกด it. มาแล้วกัน เดี๋ยวมีพักสตรีมตอนประมาณ7 โมง Is เช้า that ด้วย ice? นะฮะดูใน It's ซัม not เนล cold ได้ไม่ enough แน่ใจ here. น่าจะ7เลย It appears to be a sort of enchantment. พักไปกิน Someone ข้าว wanted ทำอะไร to เนาะ block this path. กินข้าว Let's ซื้ see อ some ข้า of ว that one work you were practicing. Focus on the center. ลายคาถาครั้งแรกก็ทำลาย Excellent. ใช่แล้ว ใช่ ว้าทำลาย That was a bit rougher than I'd expected. แม่มดสายทำลาย Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. ลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ดูดเร็วไปหน่อยใช่แล้วไก่ดูไก่ Ah, ไปกดให้ไวเลย อ่ะไม่รู้ว่ามีแถมพวกแท็กกุดด้วยหรือเปล่านะ we're close now. It's just ahead. เฮ้ย ไก่ดูมันหายไปด้วยอะคำว่าไก่ดูที่พิมพ์ผิดยอด Steady yourself. มันลบได้ด้วยสินะฮะ เอ๊ะแทสลบได้ ว้า Almost there. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a เดิน reason. เร็วเข้าอาจาร Let's ย์ have a look around for anything that seems out of place. เขาบอกให้เราไปหาเราน่าจะเดินไปหาได้เลยนะ ไม่ต้องตามโปรเฟสเซอร์ฟิกไปแล้ว เดินทั้ง Professor, this statue. อาจารย์ดูรูปปั้นทำไมพูดไม่จบด้วย This statue This statue
ชื่อโดนสกัดขาเรืออะไรสักอย่าง That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? อะไรอ่ะ Professor Fig! อาจารย์ อาจารย์ วิ่งมาให้ว่องเลย เกียร์อะไรเนี่ย ขอเกียร์หมาได้ไหม ไม่เอาเกียร์3เกียร์3มันช้าไป How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. เนี่ย เราอ่ะชอบเห็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็น เหมือนแบบเป็นคนเห็นผีแห่งโลกพ่อมดแม่มดนะฮะ What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. คนดังมาก นี่ยืนห่างออกมาตั้งกี่เมตรเนี่ย ตื่น Hello? ตื่น เพื่อนเราบอกว่าช่วงแรกก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยจะเป็น ติวตอเรียลที่ค่อนข้างน่าเบื่อเลย เห็นด้วยนะฮะงาม It can't be. ไม่ต้องเป็นไปไม่ได้ด้วยล่ะ เราไม่ใช่ Just a เด็ก moment. ชายผู้รอดชีวิตซะหน่อย Ooh. มันไม่เคยอธิบายนะฮะว่าทำไมถึงเป็น it can't be Welcome to Gringotts Wizarding Bank. หรือว่าปกติไม่ค่อยมีคนมา Vault number ใช้ 12, งานธ I นาคาร presume. โอ้รู้ได้ไงอ่ะ แปลว่าจำหน้าเมียอาจารย์ฟิก The ได้เหรอ key? Hmm? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. คือเมียอาจารย์น่าจะเคยมาที่นี่แน่ๆใช่ไหม This way, then. Stay close. เอ๊ะหรือว่าก็บลินจะหมายถึงเรื่องที่เราเป็นคนเห็นผีแห่งโลกพ่อมดกันนะ After you. เขารู้ได้ยังไง After you อร่อยนะฮะ มีชิบูย่าโทสอร่อย Keep your hands inside the แต่หวาน car ไปหน่อย if you don't wish to lose them. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a Oh, few hey, on when our way Colin. to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults Kenny you see Man now went are the home. newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was มันใหญ่ commissioned มาก shortly ๆเลย after นะเนี่ย Gringotts was founded over 4 centuries ว่า ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Vault number. อะไร Vault 12. Momentous day. เบอร์ 5 ประหยัดไฟ On your way. ผ่านได้ประหยัดไฟสินะ แต่ไม่รู้ว่าเบอร์ 5 ประหยัดไฟจริงป่ะนะฮะ Vault
Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. เฮ้อ Here we are. เศร้าจังวันนี้อากาศไม่หนาวเท่าไหร่แล้ว คิดถึงเมื่อวานซืนที่อุ When ณ was ห the ภูมิ last time this 17 อง vault ศา was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. แถวบ้านคนดูอากาศเย็นขึ้นไหมฮะเมื่อวานกับเมื่อวันซืนถ้าอากาศประมาณนั้นได้ทุกวันก็ดีเลยพัดลมไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้อง Thank เปิด you แล้ว for your เปิด help. คือ What ต do อ you น suppose we should be looking for? เล่นตัวละคร I'm อ not ย่างเงี้ย sure. เป็นตัวน้อยตัวนี้ So, ด้วยนะฮะ I wonder if you The might... instructions Còn for ý Vault em mong mới 12 phải hiện. indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. แต่เดี๋ยวตอนเข้าฮอกวอตส์ไปเนี่ยจะเห็นความตัวน้อยตัวนี้มาก Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. ขึ้นรถไฟเลยอ่ะมันไล่มาแล้ว ไม่ทันหรอกRevelio. There! I ดั saw งปิ๊ง something. ด้วยอ่ะ Move a bit closer and try again. ทำไมมันถึงดังปิ๊งติงอ๋อไม่ติงแล้วสงสัยเป็นเสียงอันเนี้ยแหละ Well, that's a start. There's that symbol again. น่าสงสัย I จัง don't นะฮะ suppose you see a way to... ว่ามัน I เป็นสั do, ญลักษณ์อะไร Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. แล้วมีเราแค่คนเดียวด้วยที่เปิดได้เพราะอะไร Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. To what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. ว่างไม่มีอะไรทำมีคาถาให้กดแค่คาถาเดียวสองคาถานะฮะอ๋อนี่ไงเราจุดไฟนำหน้าไปเลยด้วยคาถาโจมตี I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Lumos! What happened? When I ไม่ moved น้อง towards เซ the glow, ด้วย it suddenly seemed as if the ground was swirling about. อ๋อน้องไม่ได้เซน้องแค่มองพื้น Yes, sir, I'm fine. น้องเซ You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. โอ้ Wait. ขยับ When you ได้ moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. สอนให้เราอีกคาถานะฮะดูมอสเข้ามุมตีโค้ง
ได้คาถาลูมอสมาแล้ว Lumos. Well done. ขึ้น Now the reflection is Now turning I saw towards wind. me. It does follow the light. กองโดนแน่ Look out! Potato. And you! อาจารย์นี่แบบ Defecto! มาเป็นชุด Levioso! Deposer! Exposer! Deposer! Levioso! Confringo! Defecto! Potato! Confringo! Deposer! นี่มาอีกไหมอาจารย์ลูมอสงั้นเรามอสด้วย Stay close! ใกล้แล้วมันจะช่วยอะไรได้เดี๋ยวดู อาจารย์เป็นแค่ภาพหลอนใช่ไหมฮะ Professor? อาจารย์ Professor Fig? ภาพหลอนใช่ไหมคะ Professor, where are you? อาจารย์หายไปไหน This คะ isn't good. แย่ Where แล้ว am I supposed to go? อาจารย์แบบ What's สลาย happening? กลายเป็นควันเฉยเลย The wisps of... Oh, that's where they're leading me. That glow again. แต่รอบนี้น้องไม่เซไม่รู้ทำไม Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. It seems ได้ I have เวลา no เจ็บ choice. ตัวแล้วนักเรียน I'm going to have to fight my ปองปอง Potato. ทำไมเขาวิ่งเลยอ่ะวิ่งมากวิ่งแบบ nothing เลยอ่ะแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นตายเร็วมาก Stupid guy. ว่าโอเคเข้าใจแล้วว่าเกมง่ายนี่มันเป็นยังไง Stupid guy. ไม่ได้แล้วความยากนี้มันแบบว่าง่ายเกินไป Stupid guy. Stupid guy. อ๋อศัตรูไฟมันจะศัตรูไฟแค่ตอนที่เป็น counter attack นะตายเร็วเกินดูซิแก้ความยากได้ไหมนะ Window Mode มี Sync Frame Rate คือเมื่อกี้เราไม่ทันรู้สึกเพราะว่าเราสู้อยู่พร้อมอาจารย์ที่เขาไล่คาถารัวมากเลยอะดูซิ Graphic Option ไม่ใช่เสียงก็ไม่ใช่difficult นี่ไงจงยากขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่ไหวมันง่ายเกินไป อ๋อ เราต้องเดินด้วยนะเนี่ย มันถึงจะมีแสงขึ้นมา ถ้าเรายืนอยู่นิ่งๆ มันไม่ขึ้นด้วยนะเนี่ยแล้วดูดิท่าวิ่งน้องน่ารักมากเลยท่าวิ่งตัวผู้ชายนี่คือแบบรู้สึกดีใจที่ลองเล่นตัวน้องผู้หญิงฮะเพราะว่าน่ารักกว่าตัวผู้ชายเยอะ แต่มันก็แล้วแต่เกมด้วยแหละเนาะ Revelio. ตอนเกมตัวผู้ชายก็ดูโอเคกว่านี้ตัวผู้หญิงดูโอเคกว่านะมาแล้วที่นี่มันที่ไหนตาฟ้าเชียวแล้วเราก็หยิบมานะ There you Ow. are. How did you... What
this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere ผมกระ basin. ตุกอะเมื่อกี้นะฮะ That is a pensive for viewing memories. เท่าที่ดูตอนนี้สตรีมทูก็เวิร์กอยู่นะเนี่ยหวังว่ามันจะเวิร์กไปจนจบนะฮะ Follow my lead. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do พวกที่พูดนี่ anything to เหมือนกับ obtain. ว่ามีแค่คนชื่อเพอร์ซิ And วล if ที่ we are correct, เห็น Charles, แมจิกเฟสเหมือน the เรานะ ritual ฮะ wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. ตอนนี้โปรเฟสเซอร์ The เข้าใจ magic แล้ว that นะฮะ Miriam had ว่าสิ่งที่เรา always เห็น believed existed, คืออะไร but could never. เพราะว่าก่อนหน้านี้เขารู้ว่าเราเห็นอะไร And สักอย่าง perhaps แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. ใจด้วยสิ่งที่เราได้มานะจับไม่ได้หรอก ต้อง Sir, ยืนหน้าลงไปในบ่อนะ they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't คน have ทำงานอย่างจริงจังสุจริต I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. และล็อกก็คือน่าจะเล็งเราตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะเพื่อเราเห็นอีกแล้วนะฮะสิ่งที่มีแค่เราเห็นคนเดียวโปรเฟสเซอร์ยืนอึ้งอะไรอยู่ก็ไม่รู้อันนี้คือมันตั้งใจตีโปรเฟสเซอร์ใช่ไหมเนี่ยแต่เขาก็หัวหลบทัน
ฮึด Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. ที่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหน Come. We have a sorting ceremony to get to. อะไรนะ เราถึงฮอกวอตส์แล้วเหรอฉากหนังอีกรอบนะขณะที่เรียนกำลังขึ้นรถไฟกันมาอย่างสบายแล้วก็โดนมังกรไล่กินแถมยังต้องสู้กับกอบลินสู้กับชุดเกราะสุดยอดไปเลยว่าแต่เราเดินจากตรงนั้นมาถึงโรงเรียนเนี่ยมันไกลมากเลยนะเอาจริงๆนะเราว่าเดินคืนนี้พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะถึงนะฮะแต่ว่าเขาไปถึงเร็วมากอย่างปาฏิหาริย์เพราะว่าตอนนี้แบบตัวละครเอกของเราก็น่าจะยังขี่ไม้กวาดไม่เป็นด้วยนะฮะแลก Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. อูแลก I'm no expert, but โอเคหายแล้ว that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the ว่าเรา moment, จะอยู่บ้าน I ไหน ask that you ฮะ keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Hmm. น่าร้ายจังเลยอะเรา Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. คือปกติอาการแหลกในคัตซีนเนี่ย Fig, nice of you to join us. จะไม่มีนะคะ The ถ้าไม่ได้ส sorting ตรีมไปด้วย ceremony is over. There were บ้านไหนดี บ้านไหนดี Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. เนี่ยดูตรงนี้นะพอเราเดินตามผู้อำนวยครูใหญ่โรงเรียนไปนะเราดูตัวเล็กนุกนิบน่ารักมากเหมือนเด็กปีหนึ่งถ้าเล่นตัวผู้ชายนะเหมือนไอเด็กโกงคนหนึ่ง Professor อายุ Weasley 15 ปีเดินเข้ามา We've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. บ้านไหนบ้านไหน Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? แต่น่าจะรู้อยู่แล้วเปล่าว่าเราอยากอยู่ You บ้านไหน come here with preferences and preconceptions, certain expectations. เพราะว่าตรงหน้า I'm เลือก looking ตัว forward to เมื่อกี้ meeting my ก็ professors and learning all I can at Hogwarts. น่าจะเห็นอยู่ว่าเป็นบ้านอะไรนะฮะ Hogwarts has much to offer a dedicated student, and what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. I wonder.
I detect something in you. เหมือนแบบกินช็อก A โกแลตอร่อย certain sense of... what is it? ambition Is it แน่นอน ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. เอ้าสลิธีรินแน่นอน You belong เสมอ in Slytherin. ว้าเกี่ยวแล้วไอหมอนี่จะตัวสร้างปัญหา Oh, and one more thing. อย่าง Due หนึ่ to ง the นะ unfortunate injury on the pitch in last spring's final, Really? this year's Quidditch season has been เราไม่เล่น cancelled. ควิดดิชกัน แต่อย่างน้อยก็ยังมีชั้นเรียนขี่ไม้กวาดนะฮะ Enough! Dikไม่พอ It's ใจ not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. เราเชื่อว่าครูใหญ่แบล็คคนนี้เนี่ยนักเรียนน่าจะไม่ชอบหน้าหลายคน Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. ขอบคุณนะ พูดขัด As I Professor was Weasley saying, I'm Professor Weasley. แล้วก็แนะนำตัวให้ Professor Weasley ด้วย Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. ประตูเท่มากบอกเลย Aspiration. ว้าวแล้วมีเสียงงูด้วยนะ Well done. เราไม่เคยเห็น Now, go on in and get some sleep. You บ้าน have a อื่น big นะ day ahead of you tomorrow. แต่เรารู้สึก I ว่า shall be back in the morning to collect you for your first class. ยังไงสลิธีริน Thank you, บ้านน่าจะดู Professor เท่ Weasley. สุดแล้ว You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. ถ้าจะไม่ผิดของบ้านเลเวนคอร์จะเหมือนเป็นกระดิ่งให้สั่นกระดิ่งนะ ส่วนกริฟฟินดอร์ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะเพราะพระเอกอยู่ก็เข้าไปในบ้านโดยผ่านรูปปั้นแฟตเลดี้นะฮะ จริงๆมันมีให้ Looks เลือก like everyone's gone. Better head to the common room. ระหว่างหอแม่มดหอหญิงนะฮะกับหอพ่อมด แต่ว่ามันต่างกันยังไง เรารู้สึกว่าไม่ต่างนะฮะแต่ที่แน่ๆคือหอแม่มดเนี่ยขึ้นบันไดมา I suppose some พ่อ introductions ม are ด in คือ order. ไปทางโน้นไหนนินทาอะไรขอฟังด้วย Starting Hogwarts in your เอ fifth อ year. เอาไม่พูดแล้วเหรอ Like that poor man from the ministry. Did you see the way they just waltzed in at the end of the sorting ceremony last night? Can't imagine starting a new school this late. A little room, everyone. Let them through. แกล้งเขานะ Well, I suppose. No. เฮ้ Can I help you? น่าจะใส่ตัวตกใจ You're ใส่ the ตัว new นะ fifth year. แบบ I'm Sebastian ไม่ Saller. เฟรนลี่ Welcome to Slytherin. Thank you. มาแอบ Not ดูหนังสือ everyone ที่ has ฉัน a อ่านทำไมอะไร ministry แบบเนี้ย escorts to school. He was a friend of Professor Figs who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow.
Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. เมื่อกี้อ่านอะไรอยู่อ่ะอยากรู้ A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. รีบไปแนะนำตัว Might want to think that again. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. เรารู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่สมเป็นสลิธีรินมากนะฮะ You should have listened to me. มากกว่า I ตัว know ผู้ who ชายอี you ก2 are. ตัวอีก You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kogawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. ขี่ไม้กวาดได้ดีกว่าอาจารย์สอนขี่ไม้กวาดสุดยอด Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. แต่ดูเป็นคนชัดเจนดีนะฮะ Are you a keen wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Goodbye, Imelda. Nice meeting you. นี่นะฮะมองออกไปจากห้องนั่งเล่นก็คือเป็นใต้ทะเลสาบฮะคือมันเจ๋งมากเลยอ่ะห้องนั่งเล่นรวมของสลิธีรินอ่ะโถงก็แบบเป็นโถงสูงประตูก็เป็นโงเดี๋ยวมีประตูเดี๋ยวไม่มีประตูแบบเท่ๆว่าชอบแถมดูสิด้านข้างยังมีพินเล่นเองอยู่ด้วยอ่ะคุยกับคนสุดท้าย I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. อยากรู้จัง It เลย is นะว่า fun to play along, though. ในระหว่าง Been เนื้ known อ to เรื่อง keep ของ some เราเนี่ย first years on the เราจะ lookout ได้เห็น for นางเงือก hours. ที่นี่ไหมแต่ว่าสตอรี่คือเราไปห้องนั่งเล่นรวมที่ไหนก็ได้เพราะงั้นก็อาจจะไม่ Were มีก็ you ได้นะ expecting to be sorted เพ into ราะว่าเรา Slytherin? ต้องเลือกบ้านเอง Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? มันใกล้จบ Professor แล้ว Weasley's waiting for you just by the จุด stairs. ที่น่าเบื่อที่เราต้องแนะนำตัวกับทุกคนไปหมดเนี่ยแล้วดูสิโอ้ลงมาด้านล่างก็คือลงบันไดวนหลายขั้น
ซึ่งลงมาจากบันไดอื่นๆอีกทีเพราะว่าห้องนั่งเล่นสลิธีรินเนี่ยอยู่ในคุกใต้ดินนะของฮอกวอตส์ I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? น่าเศร้านะเข้ามาเรียนปีเดียวก็ต้องสอบ They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. มันจะมีอยู่ที่เด็กฝรั่งต้องสอบกันเพื่อเข้ามหาลัยจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรแล้วคือถ้าต่อให้ไม่เกี่ยวกับมหาลัยถ้าเกิดเด็กอยากจะข้ามชั้นอย่างเช่นอยู่ม.4 แต่อยากเรียนม.6 ก็สอบได้อยู่ม.4 อยากเรียนมหาลัยเลยก็สอบได้ It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. เนี่ยทรงผมมันคือน้องอีนิดชัด Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. ดูจอใหญ่ไม่รู้เป็นไงนะฮะแต่ว่าเรามองในมือถือตัวเองอยู่เนี่ยน่ารักมาก Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field ไม่รอให้อาจารย์พูดจบด้วยนะ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities เป็นหนัง like สือ that เขาเรียกว่าอะไรดี inside and outside of the คู่ castle. มือนักเรียนที่ดีมากเลยนะมีแผนที่โรงเรียนมีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในโรงเรียนไกด์บุ๊กของมหาลัยน่าจะยังเทียบไม่ได้ ดู Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall.ด้านขวาจะเจอโอ้ส่วนใหญ่รู้แหละแต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนประมาณในโซนที่โรงเรียนที่นักเรียนทำโน่นทำนี่กันโซนนี้น่าจะเป็นโซนห้องเรียน And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Revelio. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้คาถาไม่มี Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. โดนมังกรกินเข้าไปนั่นเอง
Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. แต่คือรู้สึกว่าตัวน้อนของเราเนี่ยเหมาะกับสลิธีรินมากผมสีขาวตาสีฟ้าแล้วแบบฟ้ามันเข้ากับเขียว I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. คือแบบมันเข้ากับเขียวมากซะจนมันดูไม่ฟ้าเลยอะมัน Precisely what เขียว Professor Fig said. Speak of the devil. แบบเดียวกันก็คือ Professor Fig. Your ears เด็ก must วี have ส been ลีย์ก็คือ burning. เหมาะกับ Yes. บ้าน You seem to have provided our new fifth บ้านอะไร year นะ with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for ผม magic, เป็น it สีส้ม seems. ผ้าคลุมก็เป็น Well, แด I'm ง just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages แต่ to อยากเห็น Hogwarts, and you วี chose ส to ลีย์ fly ใน in the path of a สลิธี dragon. รินเหมือนกันนะ I wouldn't say ตา I จะแบบ chose เขี the ยว dragon's path, แต่ว่าผม Professor. เอง Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your อะไรนะ progress. Yes, Big Professor. Brother Come and find me in my classroom after you've attended both classes อา today. จารย์แอบสอด And แน I'll มเราด้วย explain หนังสือ more เหรอ about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ว่าไง It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? เพราะอาจารย์บอกว่าอย่าไปบอกใครไม่ใช่เหรอ I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. อยากรู้จังเลยนะถ้าเกิดเราอยู่บ้านเลเวนคอร์มันจะเข้าไหมตาสีฟ้ากับ It may เสื้อคลุม require สี a bit ฟ้า more ไม่เดี๋ยวเขาวหน้าจะ flexibility with your ลอง time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the สตรีมถั headmaster ดไปจะ that would ลอ be งเอา better มาให้ left ดูนะ between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. เอ๊ะ เมื่อกี้มันบอกให้กดปุ่มหนึ่งแล้วมันก็บอกให้กดอีกปุ่มหนึ่งว้าอันนี้คือเมนเควสนะฮะที่ติ๊กอยู่แล้วก็จะมีบางเควสที่ถูกล็อกลาเราจะไปเรียน Defense Dark Against Dark Art ก่อนหรือว่าจะไปชามก่อนก็ได้ไปชามก่อนเลยเลือกได้ด้วยอ่ะแปลก The นี้ map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ไม่เห็นจำได้เลยว่าเจอล็อกเก็ตด้วยจำได้ว่าเจอแค่ขวดกับถังน้ำนะถังน้ำแหละถูกแล้วนะฮะติ้งอยู่ไหนนั่นไงติ้งอยู่นี่เองวิงก็มีติ้งอีกติ้งหนึ่งทางด้านขวานะฮะ
ถ้าใส่หูฟังอ่ะจะได้ยินเอ๊ะคิดผิดหรือเปล่านะที่เราจะไปถูกแล้วแหละเราจะไปคลาสชามก่อนนะคะเพราะว่าคลาสชามจะสอนเราใช้วิชาแอคคิโอเราจะได้ดึงไอ้หนังสือพวกนี้ให้มันเลิกบินสักทีเห็นแล้วมันใช่ทีนี้เราจะมาเปิดประตูกัน11 บวก 2 เป็น3บวก 8 เป็น 21แล้วก็9 บวก 5 เป็น14 บวก 3 เป็น17 3 Revelio. I once flew to Ipswich and back. They all look the same. Last week, I performed a new. อะไรโอ้ของดีๆRevelio. โอ้ติ้งลูกปั้นมังกรไวเวิร์นองคลู You can't imagine how inconvenient travel was before มัน I พูดได้ invented ด้วย blue powder. นานี้โอ้เขาเป็นผู้คิดค้นฟลูพาวเดอร์นี่เองนะฮะคนที่หน้าเขาอยู่ตรงนั้น Revelio. Fills our stone hearts with joy to be in the presence of such arrogance. โอเคตรงนี้มันไม่มีเสียงติ๊งแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้น่าจะไม่มีของอะไรแล้ววิ่งไปห้องเรียนได้บลูพาวเดอร์ Revelio. I'm sorry, I'm โอ้ sorry. เอาขวานฟันกันแล้ว อยากรู้จริงๆว่าถ้าผีโดนขวานฟันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าจะมีเนื้อเรื่องย่อเกี่ยวกับผีที่โดนขวานฟันให้เราได้เห็นหรือเปล่านะ Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him Revelio. of the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. ติ๊งอยู่ไหนก็ไม่รู้ Wouldn't it be really nice? And then Ooh, the werewolves see. joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 3 บวก 2 1752? เป็น The Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. แล้วก็ I won't say my 4 บ goodbyes. วก I shall cheer for the 1 เป็ boy น who says you're 5 telling I'm not telling lies. lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a Revelio. flag? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. ได้ถุงมือแล้วนะฮะ แล้วก็ได้อะไร Enough. ไม่ You'll get แน่ us ใจว่า all อะไร to 10. ตอนนี้มีไซด์เควสแล้ว ไซด์เควสจะเป็นรูปธงสีดำนี่นะฮะไซด์เควสอะไรก็ไม่รู้ Library Annex อ๋อ ไว้เดี๋ยวค่อยทำ And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boots and it wasn't flag.
แต่ติ้งมันอยู่ไหนมันมีติ้งแต่ไม่รู้ติ้งอยู่ไหนเราเข้าเรียนดีกว่าฮะ Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? แต่ตาเราดูเขียวมากกว่าฟ้านะเนี่ย Anyone? อย่ามาถามเรานะเราเป็นเด็กใหม่ I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Obliviate Do you even remember how to perform a basic คาถาล summoning บความ charm? ทรงจำไม่ใช่จำได้หรอกไม่รู้ด้วยซ้ำนะเราเป็นเด็กใหม่ It seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ใช้แค่เล่มเดียวเนาะมาแอคคิโอ Accio! That is not bad. ไม่เลวเลยนี่ You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ข้างนอกเฉยเลย I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? อันเนี้ยเราคิดว่าน่าจะเป็นยาอะไรบางอย่างของอังกฤษนะเคยเห็นเกมที่มันแบบคล้ายๆกันในSo why don't we have our newest student start us off? Sherlock Holmes Daughter of Evil มั้งนะฮะถ้าจำชื่อภาคไม่ผิด Very simply, cast Accio on one of the spheres and... Very good! Now, think of this like gobstone. Excellent control there. That's it! เราต้องให้ทำหลายรอบด้วยนะ Very good! Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. ชุดนักเรียนน่ารักกระโปรงของโอไนก็คือยาวกว่าเราด้วย Let us see แต่กระโปรงเราความยาวกำลังดี
how it's done. Accio. Very good. Here we go. Phew. เกือบ Well done. Watch this. โอ้ไม่มีที่ให้เราเลยร้ายกาจยากทีเนี้ยโอเคหาที่ได้นิดนึง รูเล็กๆนะฮะ Score. Remarkable. ฮ่าโอ้ในที่ชั่วร้าย เอาลูกบอลมาขวางทางเราหมดเลย Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. 50เลยแย่แล้วโอเค ขอให้ได้โวยวายไว้ก่อน Be sharp. That is how it's done. เฮ้ยลืมดูสีอะไรสีอะไรสีเขียว Watch this. โอเคก็ยังดีลืมดูไปเลยว่ามันมีไอ้ที่ขยับไปซ้ายขวาว้านี่แหละนะนี่แหละนะเบาเบาอย่า That's it. 130ว้ากับ110นะฟูVery good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. แนะนำตัวอีกแล้ว Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. ไม่รู้เราจะได้เรียน Before I knew divination it, หรื we อเป had ล่า left Uganda and were halfway around the world ที่เราล at อง a ยั new งเล่น school ไม่ถึ in ง a ตรง new นั้นนะ country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Revelia. Of course, you can use Accio on humans, if you're so มัน inclined. อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ You'd be using it on clothing Ding. to be precise, Sebastian. Ding. You know word If you would. เดี๋ยวก่อนอาจารย์ขอปิงก่อนไหนอ๋อปิงน่าจะอยู่ในห้องที่ล็อกเข้าไม่ได้ยังไม่มีอโลโฮโมรานะฮะ You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation.
Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. อาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ Professor Weasley has ก็ดูป asked ก that ติ your ดีนะเขา professors ไม่ได้ give ดู you ไม่มีสมา instruction ธิเลย outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. โอ้นักเรียนคนนี้ขยันมากค่ะสมเป็นเลเวนคอร์แล้วข้างหลังก็คือเฮ้พี่ฟินดอร์ขยัน After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. แต่ก็ไม่แปลกนะเฮอร์ไมโอนี่ก็เป็นเด็กเรียนเหมือนกันไหนคนนี้ว่าไง Professor Ronan reminds me of my grandfather. ซื้อปิวหลุด Loads ไป of เลย wisdom, but a bit mad. เอาเข้าไปแล้วทำไมล่ะ Hello there. You're the new student, aren't you? อ๋อ Hello. You wanted to เด็ก speak เร to เวน me? คลอยอีกคนหนึ่ง Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother ใครเขาทำ William คา would ถา tell อะไร you อยู่ not to be ข้าง so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. อ๋อเขาลองคาถาอยู่นะฮะก็งงว่าเอ๊ะอะไรทีนี้แหละเราจะได้เก็บหนังสือที่น่ารำคาญ Revelia. อยู่ที่ไหนนี่จะผ่านไงอันนี้เลยมาเจ้าหน้านั้น Revelia. That decision was the icing on the golden cake. ฟังแล้วยังไงก็อยู่ในห้องที่ล็อกไว้นะไม่รู้ฮะยังจะมีติ้งอีกเหรอโอ้วิกเกนเวลฟูชั่นนะฮะของฟรีดีจริงๆมีติ้งอีก Revelia. ไม่ติ้งแล้วสีขาวนี่เนตตี้หรือเปล่าไม่ใช่เนตตี้นะฮะนี่มันนักเรียนที่เป็นฝาแฝดของเด็กที่นั่งกินขนมอยู่ตรงนั้นนี่นะหน้าเหมือนกันชุดเหมือนกันเลยนะเรา Revelia. โอ้โอ้โอ้มีติ้งล่ะมีติ้งอีกแล้วนะฮะด้านขวากระดูกนกฟีนิกซ์เรียกได้อีกอย่างว่าออเจอรี่ไหนติ้ง Revelia. มันติ้งจะอยู่ในนั้นนะโอ้โหควันเชียวไปเรียนก่อนดีกว่า เอ๊ะเราลงมาเกินชั้นหนึ่งหรออ๋อเกินฮะเพราะเราลงไปเก็บติ้งแต่จริงๆก็ต้องลงอยู่ดี ก็ต้องลงตรงนี้อยู่ดีลงตรงไหนก็เหมือนกันป่ะอ๋อเพราะว่ามันลงแล้วขึ้นก็เลยไม่เหมือนมีหน้าหนังสือบินได้แถวนี้ไหมไม่มี
กันตัวจากศาสตร์มืด Is that all you've got? คนตั้งชื่อนี่เขาแปลเก่งนะฮะ Defense Against Dark Perhaps you'd be good Arts enough to blast each other to อาร์ตแปล pieces เป็น in ศา your สตร์ own ได้ time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black คือมันฟังดู skull. ดีด้วยอ่ะ It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. สามารถบ่นเราได้หูชาแน่นอน To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. อย่า Care to หา defend เรื่อง yourself, อาจาร Master ย์ Poet? No? เข้าใจ One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso not Levioso คุณไหมฮะประโยคนี้ Leviosa. It's Leviosa not Leviosa ถ้าใครดูแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคหนึ่งอาจจะต้องจำได้นะฮะ ประโยคของเฮอร์ไมโอนี่น่าจะเป็นไม่ใช่ประโยคแรกอะแต่เป็นประโยคแรกที่คุยกันจริงๆจังๆแล้วก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์โชว์จะว่าไปแล้วลำดับก็เหมือนในภาคหนึ่งเลยเนาะเริ่มต้นจากการเรียนเลวิโอโซ Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember? Good. Now, well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. การต้อนรับของนายน่ะมันไม่โหดร้ายเท่ากับของชุดเกราะหรอกนะ This should be easy. Protego. Leviosa. Protego. Complicates things. Class, I hope you were paying attention. That is how you cast Leviosa. ไปแล้วลอยไปแล้ว Not bad for a beginner. นี่เลวนี่เด็กใหม่ You give as good as you get. เราก็แบบเขาชมใช่ไหมยิ้มหน้าบานเขาก็เหมือนมาหาเรื่องเรามากกว่า I put you on ไม่ the เลว spot, นี่แล้วก็ and you rose to the challenge. Points to Slytherin. ได้แต้ม Thank you, ด้วย Professor Hecat. Glad to have the ที่ opportunity อยาก to รู้คือตอน practice. นี้ If ส what ลิ I've ธีริน seen ได้แต้ม today เท่า is ไหร่ any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. โอ้อาจารย์ให้คำแนะน Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. ำเอ๊ะ Again, well done today. ทำไม I อา shall จารย์เหมือน reach รู้ out อะไร soon บางอย่าง with additional assignments. รู้ได้ไงว่าซัลโลจะบอกเราได้ว่าไปฝึกสู้ได้ที่ไหน That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Revelio. วิลิโอล็อกไว้อีกแล้วจำไว้เลยนะอาจารย์เดี๋ยวรออโลโคโมล่าได้เมื่อไหร่ของทุกอย่างในห้องอาจารย์จะต้องเสร็จเราเนี่ยอาจารย์ทุกคนเลยนี่ไม่ใช่ล็อกธรรมดาด้วยนะล็อกเลเวล2ว่าไงเซบาส Nice เตียน work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something.
Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. แล้วไม่ใช่ไม้คาถาของเราด้วยนะ Perhaps this ไม้คาถา wasn't มื your อสอง first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. มีของรางวัลหรือเปล่า Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you คือ soon. เมื่อกี้จะลอง Perhaps กดดูว่า somewhere มันเป็นคาซีนหรือ unsanctioned. เปล่านี่ We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till ทำ next ไม time. เมื่อกี้นายดูตัวสูงกว่าเราอะปัดตัวสูงกว่าจริงด้วยโอ้เราลืมไปเลยนะคะเราได้ของมาแล้วเราก็ต้องแต่งตัวสินี่ไงแต่งตัวแล้วก็แว่นเนี่ยไม่ใส่แน่นอนหมวกก็ไม่เฮ้ยหมวกน่ารักหมวกแบบรัสเซียมากๆเลยเป็นหมวกคุ้นๆไม่ได้ต้องใส่ละ ทีแรกว่าจะไม่ใส่เดี๋ยวสิชุดคลุมนะชุดคลุมโอเคก็ชุดใหม่แต่ก็ใส่อยู่แล้วอ๋อแต่จะบอกว่าเนี่ยน่ารักดี น่ารักดีชุดชั้นในสมัยก่อนแล้วแบบรองเท้าก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแบบสีขาวด้วยนะหมวกน่ารักมากแต่แบบมันก็น่ารักอะนะแต่ว่าไม่ใส่ก็น่ารักเลือกไม่ถูกใส่ดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองดูในคาซีนนะที่ต่อไปที่เราต้องไปก็คือหอคอยเสาอิงนั่นแหละเสียงมาจากไหนนะเริ่มใกล้แล้วนี่ไงอ๋อเป็นวงดนตรีที่เล่นเองอยู่Lumos ไปไงนะจำไม่ได้ได้แค่ว่านี้แหละมั้งต้องขึ้นไปชั้น2ไม่ใช่ชั้น2สิขึ้นไปชั้น1อะเห็นแล้วเป้าหมายของเราอยู่ตรงนั้นมานี่เจ้าผีเสื้อกลางคืนแต่เราแต่งตัวดูหนาวมากนะแต่ก็เหมาะแล้วแหละมั้งฮะก็สตรีมคริสต์มาสก็แต่งตัวแบบคริสต์มาสใส่ถุงมือใส่หมวกหนาวกระดาษมาแย่กระดาษของเราแล้วRebellio เสมอ
ห้องนี้ล็อกไว้อีกแหละวี Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you praxia mole? As long as we're only one time per week, I can plunge the boys' แล้วเป็น lavatory. Not ผี for the เลอน้ำได้ไงก็ไม่รู้นะห้องน้ำผีสิงเป็นห้องน้ำที่พีฟช He อบสิง tried to stop me, did rancorous carp. Sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed us in his containment charms. So I จริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องสแกนก็เห็นมันกำลังเขียนอยู่เลยนะกระดาษมีอีกปิ๊งหนึ่งทางด้านขวาด้วยนี่สินะต้องเป็นอันนี้แน่ๆเลยใช่ไหมมันอันใหญ่ยังมีอีกปิ๊งด้วยด้านขวาแต่น่าจะอยู่ตรงโซนที่เราเข้าไปไม่ได้อันนี้ไม่รู้เปิดยังไงแอคคิวก็ไม่ใช่ไม่ใช่ Not sure. Glad you could make it. Lucan's just over there. อ้าวเขายังไม่ทันพูดให้จบเลยเราไปรีวิวโอโซ่ซะก่อน กดฟังสิ่งที่เขาจะพูดเลยเขาพูดอะไรได้หมวกท็อปแฮทมันไม่โมเอะนะหมวกท็อปแฮทหมวกนี้แหละโมเอะแล้วน่ารัก Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. ดูเด็กกว่าเซบาสเตียนอีกนะแต่เหมือนแบบ You must have really impressed เขาดู Sebastian. น่าจะเป็นประธานชมรมนะเนี่ย I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed ones work exactly? แล้วสีมันเข้ากับชุดคลุ I มด้วย match นะ you เนี่ with ย other เดี๋ยวนะ duelists, ฮะ and whoever is still standing in the end wins. ชอบ It's ผม our แบบ way of นี้มากเลย determining มัน the เป็น school's หลอด greatest หลอด duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? ไหนๆก็มาแล้วเอาเล Get me in the ย ring. Spectacular! Let the fireworks begin! เขาดูตื่นเต้นมาก We'll make you regret signing up. โหดจังเราอ่ะ Confringo. Leviosa. You're better than that. การไม่ทันไปแล้วด้วย Descendo. ว่ามัวแต่มองเด็กคนข้างๆเลย Act like a winner! เราไม่ให้ล้มหรอกนะลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ Pity more people can't watch the duels. Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. ถ้าเป็น I may แชม have เปี้ยน something แล้ว lined up สู้ for กั you. บทีละสอง Again, คนทุกครั้งก็ congratulations ดี on นะ your first crossed ones victory. Well fought. ปัญหาคือมันไม่ใช่ Hope to see you back here again. ต่อไปจะไปเควสย่อยที่อยู่ใกล้ๆกับเควสหลักนะเควสเควสเลย like a moss to a frame ไม่ใช่ a flame นะ a frame ทำไมประตูมันแบบเขียวจังเลยเมื่อกี้ Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do.
เราก็ดูตัวสูงเท่ากันนะยังต้องโตกว่านี้อีกเหรอเจ้าหนุ่ม I feel sorry for your next opponent. โหลดดิ้งยังชัดเจน Revelio. โอ้มันมีติ้งอ่ะอยู่ไหนติ้งมีตรงนี้บันเทิงมากทุกคนเล่นดนตรีกันหมด แต่ว่าปิงน่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะปิงนั่นน่ะน่าจะอยู่เดาเลยนะอยู่ในห้องน้ำเอ๊ะใช่เหรอไม่ใช่แฮะทำไมห้องนี้มันดูกริฟฟินดอร์มากๆเลยมันสีแดงทองนะฮะติ้งไม่ติ้งRevelio. เอ๊ะทางนี้ดูไม่คุ้นเลยนะเนี่ยเหมือนไม่เคยมาอ๋อเคยมาแต่ว่ามาในทางที่มาปกติออกจากทางนี้ไปทางโน้นไม่เคยมาจากทางโน้นเข้ามาทางนี้อยู่ในตึกนะมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะจากเสียงใช่ไหมจริง Revelio. ข้างบนเหรอโลกของเซอร์คาโดเกนเพื่อนของเมอร์ลินแล้วก็เป็นอัศวินโต๊ะกลมด้วยเป็นคนที่ล้มมังกรไวเวิร์นนะมันไม่ติงหนังสือบินมานี่ Revelio. ไม่มีหนังสือบินแล้ว This cannot possibly be as difficult as it seems. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. นึกว่าเป็นสีส้มนะแต่ว่าเป็นสีเหลืองแบบน้ำตาลน้ำตาล Painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll แต่ have เขา better ไม่ luck รู้สึก than ส I งสัย have. เลยเหรอว่าเวลาที่ไล่ลูมอนแล้วมันจะมีภาพโผล่ Do ขึ้นมา come เนี่ย and find me if ถ้า you เขา still สงสัย live. เขาก็ต้องเดินไป That's ดู what must ส be a ถานที่ clue. ในภาพ I should look around in case it's nearby. This looks like the location from the painting. นั่นไง What could be so เสื้อ special about it? Let's get you back to your frame, little moth. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. จริงๆเราจะแกล้งเขาก็ได้นะแกล้งไม่บอกว่า Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? สรุปแล้ว How? ความลับมันคืออะไรนี่ไงไม่บอกหรอก แต่เราไม่เคยกดไม่บอกหรอกนะฮะ I found the Well, location okay. depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too.
So is Meat, although he does tend to over-explain. ทำไมบาง Well, ค I'm นได้ glad ใส่กาง someone เกง figured ก็ it ไม่รู้ out. นะเนี่ย The moth! I should have seen that. โอ้ Harry Pippin certainly being Levi. แฮร์รี่พิปปินนึกว่าแฮร์รี่ปิปปินแฮร์รี่ยังไม่เกิด I really have made a mess of things. Is everything all right? Oh, hello. Thank you นี่ for ไง asking. I'm น้องคน Cressida, เมื่อ by กี้ the ที่ way, and นั่ I'm ง afraid จดอยู่ everything's ในคลาส not เรี all ยน right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meat told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. Hey. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did our meat tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. เดี๋ยวเราจะได้อ่านไดอารี่ของเขานะฮะ มา โหลดดิ้ง I'm going to have to use Accio. Got it. Only 4 more to go. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. วันนี้เป็นวันดี จนกระทั่งแกเลตเนี่ย เอายาอะไรสักอย่างที่เขาผสมมาทำ6ใส่ฉัน อ๋อ6ใส่หม้อน้ำยาของฉัน ฉันก็เลยต้องเริ่มทำยาใหม่ เขานี่ชอบสร้างปัญหาจังเลยนะ ชอบคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องทำยา ปรุงยา แล้วก็ชอบขัดจังหวะในชั้นเรียนของอาจารย์ชาร์ปด้วย ด้วยการทดลองของเขาถ้าเกิดเขาไม่ใช่หลานชายของศาสตราจารย์วีสลีย์แล้วก็เขาคงโดนไล่ออกไปแล้วอาโบสโมกี้คืออะไรไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นชื่ออาหาร วันนี้มีอาโบสโมกี้ให้กินอีกแล้ว กินจนน่าจะกลายเป็นอาโบสโมกี้แล้วเนี่ย อยากกินพายเนื้อบ้างอยู่ที่นี่ Revelio. ชอบมากนะคะ จับหน้าหนังสือนี่มันสนุกเขาไม่ได้ Revelio. ติ๊งด้วยนะ ติ๊งอยู่ใกล้ข้างล่างเหรอถ้าจำไม่ผิดติ๊งน่าจะอยู่ในโซนต้องห้ามนะฮะ เข้าไปไม่ได้ จำได้ว่ากดหาเนี่ยแหละแล้วก็ไม่เจอแล้วก็เดินไปถึงประตูที่ล็อกไว้แล้วก็เข้าไม่ได้3 เล่มแล้ว ไม่รู้ว่าอีกเล่มอยู่ไหนLumos. นั่นไงปิงโอ้
ติ้งกับผีเสื้ออยู่ที่เดียวกันRevelio ไหนหนังสือเล่มสุดท้ายมองไม่เห็นเลยบรรณารักษ์คนแรกของฮอกวอตส์เฮ้ยนั่นไงเหลืออีกตั้งอีกเล่มหนึ่งRevelio มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเห็นแล้วต้องเล็งจังหวะที่ดีหายไปแล้วนั่นไงมานี่เดี๋ยวนี้เจ้าหนัง That's the last book. Now to take them back to Cressida. Revelio มีโน้ตอยู่ตรงนั้นด้วยถึงศาสตราจารย์แบล็กฉันขอแบนการใช้เวทมนต์ในห้องสมุดได้ไหมใครก็ไม่รู้ชอบแอบ มีคนแอบเข้าไปในโซนห่วงห้ามแล้วเครสซิดาบลูมก็คิดว่าห้องสมุดเนี่ยเป็นของตัวเองคนเดียวที่จะใช้คาถาอะไรก็ได้มันทำให้ห้องสมุดวุ่นวายมากเลยนะรู้ไหม เทียบกันกับพวกเด็กๆป่าเถื่อนพวกนี้แล้วเนี่ยพีฟเนี่ยดูกลายเป็นผีสงบเสงี่ยมไปเลยขนาดนั้นเลยเหรอ It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. คืนไดอารี่ให้ Hello, เขานะ Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot แต่ off เขา your ก็เรียน hands แอค now. คิวกับเราไม่ใช่เหรอทำไมเขาถึง Here ทำไม you เขา are. ถึงเก็บเอง Well, ไม่ได้ lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. ขอโทษนะเราน่ะอ่านไดอารี่ของเธอไปแล้วล่ะฮ่า My family and I travel somewhere every summer. I'm dying to visit Romania. อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องหลักนะโหลดดิ้งชัดจีน Revelio Levioso มีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยมันจะเป็นด้านนอกปราสาทเราติดไฟอันนั้นหรือยังก็ไม่รู้ดูสิ Revelio ยังไม่ได้ติดนะ เพลงโรดดิ้งอีกสินี่ไงเมียวระหว่างที่เล่นแมวก็สลามกินน้ำแมวโม Revelio โอ้ติ้งด้วยดูเพลงเข้าไปไม่ได้ ถ้าไม่รับคุยก่อน What about the room, Professor?
I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Deke. There you are. Deke. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? นี่ก็จะมาสืบเรื่องอีกแล้ว Nothing more, Professor. ถ้าอยากรู้ไปถามอาจารย์ฟิก I'm เอง trying to สิ get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. ทำไมพอแบบเห็นเราเป็นเด็กนักเรียนก็เลยรู้สึกว่าจะมาล้วงความลับเท่าไหร่ก็ได้แต่พอเป็น Professor Fig ก็รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันก็เลยไม่ล้วงความลับเหรอ Professor Ronan did แปลก mention มากเลย something นะ about อาจารย์ that. วิสลี In ย์ fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. อาจารย์วิส You've ลีย์นี่ค managed ง your ไม่ได้เป็น classes ตัวร้าย well with a borrowed wand, ตัวร้ายลับ but ๆ you'll ใช่ไหม find the นะ magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your พอดู work, ในสตรีมแล้ว the เนี่ยมันดู sooner ค่อ you นข้าง can มื enjoy ด a มากเลย butterbeer นะ at เนี่ the ย Three Broomsticks. แต่ว่าตอนเล่นจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเกมมืดนะรู้สึกมืดไหมฮะเกือบลืมไปเมื่อกี้มันมีติ้งเราจะปล่อยให้ติ้งผ่านไปไม่ได้คุยกับ Professor Ronan เพื่อรับ assignment แรกนี่ไงติ้ง Revelio. นี่มันย้อนมาจากอนาคตหรือเปล่านี่มันถ้วยที่รอนเสกนี่นะถ้วยสแคปเบอร์มีหางวันนี้ก็ล็อกห้องอีกแล้วไหนดูซิล็อกเลเวลอะไรเลเวล1รอเจอกันได้เลยสมบัติของอาจารย์ อะโลโฮโมล่ามาเมื่อไหร่นะสินี่แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เรียนอะโลโฮโมล่านะ I hear Feldhoff's been getting attacked by Ranrock's lawyers. Professor There you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. นึกว่าจะสอนเลยทำไมต้อง Why ทำงาน must เพิ่ I มด้ first วย complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. วิชาสอนการ I'll ใช้ start on the Reparo task right away, Professor. มันคืออะไรเราต้องใช้คาถาอะไรหรอมันเกี่ยวข้องอะไรกับ Reparo Revelio. นั่นมันมาแล้ว
มาแล้วไอ้หนังสือ This is the right area. Got it. จับมันไว้ โหลดดิ้งเอ๊ะไม่โหลด Flying page must be around here somewhere. Brilliant. Revelio. Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from a fight. คนนี้ชอบเดินไปเดินมาแล้วใช้คาถานี้ด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าคือคาถาอะไรเหมือนก็เป็นไม้เท้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะเท่าที่ดูแล้วออมินิสอาจจะตาบอดหรือเปล่าแต่เหมือนเขาก็เห็นอยู่นะว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยแต่ตาเขาเหมือนมันดูขุ่นๆนะฮะโหลดดิ้งI trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. มันมาแล้วว่าแต่คาถาแอคคิโอมันเกี่ยวข้องอะไรกับริเพโรก็ไม่รู้นะฮะ That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? ไหนดูสิรูปปั้นอะไรรูปปั้นที่เกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดหวังอ๋อก็เลยกุมหัว เพื่อเอ๊ะ Revelio. ไม่ใช่ทางนี้เหรอโอ้โหก็ถูกแล้วนะเนี่ยอ๋อต้องไปโผล่อีกฝั่งนึงติ้งไหมไม่ติ้งแต่ว่าข้างนอกไม่ใช่ข้างนอกตรงที่ล็อกอยู่มันมีของไปไม่ได้นะฮะล็อกRevelio. Surrender. ครับสิครับเว้นเอ้ยเว้นนี้สวยดีนะเนี่ยเห็นแล้วนึกถึงโกโจเลยฮะแต่ไม่ใส่อันนี้น่ารักดีแต่ว่าอันนี้ดูเข้ากว่านะไหนผ้าพันคอสีม่วงสีฟ้ามันจะเข้านะถ้าเราเป็นเด็กบ้านเลเวนคอน่ะแถมลายก็ดูเป็นลายอะไรก็ไม่รู้มันฟ้ากับผิดแต่ใส่ไปเถอะได้ค่าป้องกันเพิ่มนะฮะมันก็ไม่ได้ขัดขนาดนั้นจะขัดนิดนึงก็เถอะโอ้มีติ้งด้วยด้านซ้ายนี้เลยเนี่ยเหรอมองติ้งด้านขวาด้วยนี่เหรอRevelio. Oh. A beginner's guide. ระฆังสามพี่น้องคนทางขวาน่ารัก I used to like transfiguration, but now it seems to be getting old.
blue ก็อันนี้มีไหมนะมีด้วยก็มีเสียงอันหนึ่งทางด้านขวานะอะไรอ่ะอันนั้นไม่ใช่ผงฟลูแต่ว่าช่างมันก่อนนะฮะ Well, fancy meeting you here. อันนี้ใช่ด้วยยังมีอีกปิ้งหนึ่งให้เดาคืออันนี้ใช่ไหมปิ้งนั่นไงเศษไม้กวาดค่ะที่ทำเป็นรูปไม้กวาดว้ายเป็นโรคจิตเหรอ นั่งดูไม้กวาดหักเพื่อระลึกถึงไม้กวาดเก่า My new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? แต่แปลกใจมากเลยนะฮะก่อนหน้านี้ที่สตรีมเกมเจไดคือมันไม่เวิร์กเลยนะบน YouTube ไม่รู้ทำไมแต่ว่าดีใจนะที่เกมนี้มันแบบเล่นได้ไม่มีปัญหาทั้งที่รู้สึกว่าเจไดโลนเซอร์ไวเวอร์เนี่ยมันน่าไม่ใช่โลนเซอร์ไวเวอร์เนี่ยน่าจะออกมาทีหลังเกมนี้มั้งฮะก็เลยแต่เอาจริงๆนะภาคแรกก็มีปัญหาอาจจะเป็น I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. เด็กดื้อนี่นะชอบเข้าห้องกักบริเวณ this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. เหมือนฮูดดี้ของเราเนี่ยเกี่ยวกับของเขาด้วยนะคะเนี่ย and I was able to convince old เป็น Scribner เขียว that แบ I บ had เขียว somewhere to ใบ be. มาเขียวต้นไม้นะแบบเป็นเขียวคำ So how did you manage to ขี้ม้า get นิ on ด the นึง librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I ภาพส shouldn't วย be ไหม allowed in ฮะ the restricted section, and I, on the other hand, am inclined แต่ to ว่าภาพ disagree. สวยมากเลยแต่ว่าบางที Just one moment. บางอย่างอ่ะมัน This ก็ is ชัด an เกินไป excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty ชัด to เกิน look ไป at. จนมัน If you มัน stew แบบ them long enough, they make a powerful potion เกินอ่ะ ingredient. อย่างเช่นรูขุมขนอะไรเงี้ย Revelio. ใช่ไหมใช่แหละ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. ดูสิ What's going แต่ on? ป่าต้องห้าม See for yourself. ฮิป Quite โป a กรี sight, ฟ isn't นะ it? You certainly don't see that every day. It. Do you think Poppy's already seen the hippogriff? Revelio. He already named them too. Prance, Hoof, and Sugarfoot. เฮ้ยของมูนสโตนนะฮะไม่รู้เอาไว้ทำอะไร Revelio. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Blue Hence the name. การ Precisely. เพลง They think it's too dangerous. ติดเปล่า I แล้ว think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. เอ้าเซบาสเตียนทำไมไม่เดินมาเซบาสเตียนเฮกเราแค่พยายามจะเก็บของอยู่นะเซบาสเตียน Revelio. เบดโอ้กระต่าย
ก็ลดรากนะฮะมีเห็ดซ้ายข Have วา you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. มา It ที่ is เคยล่อง that. หน I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. มาหยุดยืนเฮ็ด Revelio. เราจะต้องเป็นคนที่รวยของมากที่สุด เก็บมันทุกกอที่เจอทุกเห็ดทุกใบไม้ใบหญ้าเก็บ I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim, though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. Oh. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Revelio. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. โอ้อันนี้มันยิงได้ตั้งแต่ข้างล่างเลยนะเนี่ย Revelio. ยิงไหมเห็ดบาสเตียนมา Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? ไม่ใช่ ground keeper นะฮะไม่เหมือนแฮกริด You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, เมา sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and hairy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. ดูเมา Revelio. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, อะไรคือ but he's obviously demi-guise? had too much of ก็ไม่ it. รู้นะฮะ I've never seen Mr. Moon in such a state. Revelio. เห็ดอยู่ไหน Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. เอ She's not well at the moment, but she'll be better soon and back up. รูปอดีตยังมีชีวิตอยู่โอเคนะยังมีชีวิตอยู่ Accio. อ่ะสะพานมันบ้างมานี่เดี๋ยวนี้แค่หนังสืออย่า Revelio. ต้องมีอีกโอ้ยซื้อOne bucket. Accio. มันหลบอยู่ I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. Revelio. We all flock to it like moths to a flame. บ้านหลังซื้อนี่มีไหมนะไม่มีนะ แต่ว่าข้างขวาเหมือนจะมีนั่นไงร้าน Victorious Quadron เป็นร้านขายคอดรอนนะฮะแต่ว่าไปแล้วที่ถ้ำเราเนี่ยมีหม้อหุงข้าวอยู่หม้อหนึ่งทรงมันจะเป็นทรงกลมๆเหมือนหม้อคอดรอนเลยเราว่าน่ารักดีนะฮะเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนเป็นหม้อปรุงยาแม่ So ม how ด would ใน you บ้า like น to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. รู้แล้ว I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. ทีแรกเรารู้สึกว่าตาของตัวละครเราเนี่ยมัน Remember, ดูไม่ค่อยฟ้า have เลย fun. แต่ตอนเนี้ย It's Hogsmeade. อยู่ดีๆมันก็ฟ้า คือมันฟ้าเพราะว่าตอนเนี้ยเราใส่ผ้าพันคอสีฟ้านะฮะ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้สีเขียวมันก็จะดูเป็นสีเขียวตอนนี้มันดูเป็นสีฟ้าอันนี้ก่อนละกัน
Revelio. ของเยอะเลยร้านนี้ An inquiring mind. ไม่ใช่ร้านนี้ด้านข้างมีอะไรติ๊งหน้าร้านด้วยนะฮะนี่คืออะไรอ่ะอ๋อมีบันไดขึ้นไปด้วยน่ะนี้Enchanted Staircase อ๋อก่อนหน้านี้เห็นนะฮะ Enchanted Staircase แต่เพิ่งรู้ว่ามันเปิดอย่างนี้นี่เองสองมีอะไรมีกล่องสมบัติก็มีหนังสือนี่ Revelio. วันนี้ดูจะไม่มีอะไรแล้วนะโอ้นึกว่าหนังสือบินมันเป็นไม่ใช่หนังสือบินนะฮะมันเป็นการ์ดอะไรสักอย่างของร้านนี้ I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? โต๊ะวางหม้อกับหม้อแล้วก็ If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. เฮ้ยนี่มันถุงมือใหม่นี่นะดูเป็นของดีมากพวกนี้ไม่ใส่ไข่ทิ้งเว้นก็ไม่ใส่ไข่ทิ้งเดี๋ยวขอลองถุงมือก่อนถุงมือดีกว่าเดิมด้วยดูสิพอใส่ผ้าพันคอสีฟ้าแล้วตาเป็นสีฟ้าขึ้นมาเลยนะพอไม่ใส่ผ้าพันคอแล้วตาดูเป็นเขียวๆเอาออกดีกว่าเป็นสีเขียวเนี่ยแหละ ส่วนผ้าพันคอก็เดี๋ยวขายทิ้งไปนะฮะเพราะว่า Let's look at what we have, shall we? ไม่ใส่เก็บไว้ทำไม Yeah เราจะเป็นคนรวยเฮ้ยไม่ใช่เป็นแม่มดรวย Revelio. Hogsmeade is very fortunate to have its own cauldron shop. เขาไปยังไงนะ ไม่รู้นะว่าเข้ายังไงแต่ว่ามันมีของแน่ๆอาจจะเข้าจากทางร้านของอาจารย์ของคนขายหนังสือนั่นแหละฮะกระโดดข้าม Lumos ก็แถวนี้น่าจะมีท่าเรืออยู่ว่ายน้ำปีนขึ้นยังไงอ่ะปี
ปีนขึ้นได้ปะเนี่ยเอ๊ะอย่าบอกนะว่าปีนขึ้นไม่ได้น่าจะปีนขึ้นท่าเรือไม่ได้หาของได้จากในน้ำเลยยอดมากนี่ไงเสื้อเขียวLumos. อะไรไหมนะไม่มีแล้วนะไหนแล้วว่ากรอบรูปเมื่อกี้ข้าม Revelio. นี่อะไรอยู่ทางนั้นก็ไม่รู้ด้วยนะโอ้ท่าเรือมีอีกด้านซ้ายนะแต่ไม่รู้คืออะไรโอ้มันเข้ามาได้แล้วที่นี่คือที่ไหนRevelio. โอ้มีหมาบ้าเลือดด้วยอ๋อไม่ใช่หมานะฮะหมูป่าน้ำลายยืดอะไรเนี่ยน่ากลัวมากซดเหยือกนึงอะไรก็ไม่รู้ Revelio. บ้านพวกนี้ล็อกไว้หมดเลยหนังสือมันหนีไปได้แล้วมาเดี๋ยวนี้ Revelio. มีเสียงเป็นด้านหลังอีกนะนี่หรือเปล่ามีเสียงอะไรที่นั่นขวา Revelio. ยิงมีเสียงอะไรฟึบๆอยู่ด้วยยิงอะไรเอ่ยRevelio. มีติงด้านขวาด้วยติงเดี๋ยวนะนี่เรายัง เราเดินเลยเข้ามาไกลมากแต่ว่าเราลืมแวะร้านของโอลิแวนเดอร์นะฮะโอ้เพิ่งเคยเห็นคนขี่ไม้กวาดเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะขี่ก้านกล้วยเลยดูสิไม้กวาดอันเล็กนิดนึงดูเด็กๆขี่ก้านกล้วย Revelio. Revelio. มันมีอะไรปิ๊งอยู่อีกนะเนี่ยปิ๊งอยู่ไหนก็ไม่รู้ไปร้านโอลิแวนเดอร์ก่อนแล้วกันนะฮะRevelio. โอ้หรือว่ามันจะอยู่ในร้านซองโก้ก็ไม่รู้ที่มันปิ๊งเนี่ยนี่อะไรอ่ะเพิ่งเคยเข้ามานะคะซองโก้เห็นแล้วนึกถึงร้านของเฟรดกับชอสเลยเฟรด
โอเคร็อกสปอนสบู่ไข่กรุบเฮ้ฮะพอเอาไปแช่น้ำแล้วลูกออสจะออกมาแหมยังมีหนังสือกระดาษพิมพ์อยู่ข้างนอกก็น่าจะยังมีของให้เราเก็บกระดาษให้เราเก็บปิ้งอยู่โอ้มีหรือเปล่าด้านนี้คืออะไรเอ่ยมันคือดังบอมระเบิดขี้กลิ่นเหม็น กระป๋องลึกลับเปิดแล้วโอ้มีพลุนะฮะมีของเล่นเยอะนะร้านนี้แต่น่าจะไม่มีติ้งแล้วป่ะไปหาโอลิแวนเดอร์กัน The Ollivander where the heck is he where the heck is he shop Revelio ไม่ติ้งแล้วมาเราจะมาซื้อไม้คาทาของตัวเองแล้วนะฮะI'll be right with. It's you. Just a moment, please. คนดีไซน์นี่คิดดีนะคะแบบว่าที่เอาไม้คาทาไป For a new wand, yes. ไว้ที่หู It's เหมือน about กับ time. Yes, about อะไร time. นะคนส Well, มัย you're ก่อน our new ที่ fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold เรียกว่าคนส Ollivander มัย is ก่อน the เลย name. นะ But of course, คนที่ you'll เอา have heard of the ดินสอ Ollivanders, I'm sure. Finest คัดหู wand ไว้ makers in the world. มัก It's จะเป็น a คาแรคเตอร์ pleasure ประเภท to meet นัก you. ประดิษฐ์อะไรประมาณ Truly. นี้ก็ Now, เป็น come นัก with ประดิษฐ์ me. ไม้คาทา Let's find you the เอา perfect ไม้คา one, ทา shall we? หนีบหูไว้ No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. สกิปเฟรมอ๋อมีสกิปเฟรมด้วยนะฮะไม่แปลก Once more, come on. แต่ตอนเท่า Really ที่มันไม่ swish ดับ it. ก็ไม่เป็นไร Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Dragon Heart เอ็นหัวใจมังกร Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. ต้องเป็นกล่องที่สีไม่เหมือนอันอื่นเลยนะสีเขียวอะไรเนี่ย Yes. I think you might be the one. Here. Take it. เราไม่เคยเห็นโอลิแวนเดอร์รับเงินเลยนะเราก็จะงงมากว่าเขาดูตั้งใจขายขนาดนี้เขารับเงินบ้างหรือเปล่า Curious indeed. ไม้ประเภทไหนคือ Elder Ebony Dogwood Cypress
slightly อยู่ที่ How intriguing. นี่แล้วกันแน่นอนว่าต้องเป็นเส้นขนผมยูนิคอร์น A unicorn hair one, what do you think? ไม้คาถาสีเดียวกับผมเราด้วย Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. That connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Indeed. Treat it well, and you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair core. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. เสร็จไปอีกอย่างหนึ่งแล้วถือไม้คาถาสีขาวออกมาจากร้านด้วยนะ Yeah แล้วก็ต่อไปเราจะต้องไปร้านขายอุปกรณ์ทำยานะฮะ Revelio. หน้าหนังสือที่บินอยู่มันอยู่ไหนโอ้หน้าหนังสือยังไม่เห็นแต่เห็นเฟรมแล้วก็ต้องมีอะไรบางอย่างนั่นไงเฮ้อันนี้เราก็เข้าได้เหรอว้าบ้านใครก็ไม่รู้แต่เข้ามาได้เฉยๆเลยแต่ไม่มีอะไรนะไหนฮะฟ้าเนี่ยนี่ไงท่านเดินอ้อมนะฮะถ้าเดินมาทางฟูลเฟรมก็เสร็จวิ่งไปที่สวนที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละในสวน Revelio. โอ้เผื่อมันจะ Revelio เผื่อมันจะโผล่มาให้เห็นนะเฮ้ยลิงไหนอะเราอะสวนมันใหญ่มากด้วยรู้ว่าอยู่ตรงไหนของสวน Revelio. Revelio. นั่นมันผีเสื้อตัวนี้แน่เลย Lumos. กลับไปตรงนู้นนะใกล้ๆเลยนี่นะเราวิ่งอ้อมอ่ะ นี่ฮะไปต่อร้านขายอุปกรณ์ปรุงยา Revelio. นี่อีกแล้วRevelio. เสียงเหมือนอยู่ในตึกนี้นะฮะไม่รู้ว่าเป็นตึกอะไรดูสิโอ้ฟรีร้านไม่กว่า3 ด้ามฮะว้ายังมีอีกอะแต่ไม่รู้ที่ไหนให้เราก็น่าจะเป็นข้างบนนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนแล้วกันไป
เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาร้านไม้กวาด3 ด้านเนี่ยไม้กวาด3 ด้าม Revelio. หนังสือบินนั่นเองดีวิงโอ้อันนั้นไม่รู้ตึกอะไรนะฮะแต่ดูดีมากเลยมีแบบเป็นเขียวๆด้วยแล้วมีฟักทองเต็มไปหมดRevelio. โอ้ร้านขายยาอ๋อตรงนี้เองนะฮะร้านขายยา Welcome to J. Pippin's Potions. ยินดีต้อนรับสู่เจปิปปินอ๋อนั่นไงสิ่งที่เราตามหาอยู่บิงหมดแล้วบิงตรงนี้นะพอกมีไกด์เพิ่งหาได้แค่10ได้แค่ไม่ถึง5 อัน Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before. เราต้องมีบทตอนหลัง It's แน่ my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. ยาที่รักษาได้ทุกอย่าง มียาทุกอย่างมียาสำหรับโรคทุกอย่าง How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses. And I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. แว่นไม่ใส่อยู่แล้วมืออันที่ใส่อยู่ตอนนี้โอ้อันนี้ดีกว่านะแต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยนสีด้วยอ่ะเราจะมาดูสูตรยากันในคอลเลคชันมั้งนี่ไงสูตรยาวิกเกนเวลใช้ดิทานี่ลีฟแล้วก็ฮอกลัมฟิลนะฮะทีนี้เนี่ยร้านนี้เหมือนจะไม่เห็นมีดิทานี่ทำไมอยู่ดีๆสว่างเฉย What just happened นั่นนี่ Revelioอะไรน่ะมันจะเป็นหน้าหนังสือบินได้เลยนะใช่นี่บินฉิวเลยนะเราตลาลมเลยแหละ ขนาดนี้หยิบที่เราเห็นอยู่ในบ้านเข้าไม่ได้ล็อกไว้จำไว้เลยว่าที่นี่แหละที่เราต้องมาโอเคตรงนี้ดูไม่มีอะไรนะฮะมา Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts is a 5th year.
You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo! Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of พ่อค้าคนกลางนี่นะพิพินมาซื้อที่นี่แล้วก็เอาไปขายที่ร้านดิชนี่นะฮะ Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Not grass. That's everything. โอ้ของที่แฮร์รี่ใช้ดำน้ำเลยฮะRivel Stick อยากได้หมดเลยอะแต่ว่าตังค์ไม่พอ อันนี้ก็รวมกันเป็น700บวก200เป็น900บวก450เป็น1,350ไม่พอจริงๆเลยแต่ถ้าเมื่อกี้เราไม่ซื้อฮอกลัมเราก็จะมีของอยู่นะไม่เป็นไรช่างมันโอเคตอนนี้เราได้ของครบแล้วนะฮะเพราะงั้นเราก็จะกลับไปหาเซบาสเตียนกันยังมีความลับอีกมากมายที่เราไม่สามารถรู้ได้ในเมืองแห่งนี้เพราะว่าเรายังใช้อโลโมล่าไม่ได้นั่นเองแต่จริงๆตอนที่ก่อนเราซื้อเกมนี้นะที่แรกเราว่าจะไม่ซื้อแล้วแหละแต่ว่าเราได้ไปลองเล่นของเพื่อนที่เขาซื้อในสวิตช์มาซึ่งเราเล่นแป๊บเดียวเราก็ได้หน้าหนังสือในฮอกมีดครบแล้วแต่ไม่รู้ทำไมนะของในคอมอะรู้สึกว่ามันไม่ครบให้ง่ายๆอะก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ข้างหน้ามีได้นั่นมันไกลไปใช่ไหม มันไกลไปเลยไม่มาให้อะไรปลาหินนี่นะโอ้ตรงนี้คือเอาเดินวนมาไกลมากเลยนะเนี่ย นี่คือท่าน้ำเมื่อกี้หรือเปล่าน่าจะใช่ท่าน้ำที่เรามาเก็บผีเสื้อนะคะเดินวนไปวนมาอันนี้ดูต้องเข้าไปดูไหนแล้วร้านขายขนมสิโอ้ยเซบาสเตียนไปก่อนว้าวพัตเติ้ลแคนดี้เต้นได้นี่เองKissing with Bee มันคือลูกอมเชอร์เบตที่กินแล้วจะทำให้ตัวลอยไหนดูสิลอยจริงเปล่าไหนเอ้ยลอยจริงด้วยมันมองแต่มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ อยากเห็นชัดกว่านี้นะมีอีกสิ่งหนึ่งมีอะไรให้กินอีกเค้กกินเฉยๆไม่มีผลอะไรโอเคอันนี้เค้กปากใหญ่มากเค้กอีกแล้วหยิบกินฟรีๆอย่างนี้ได้เลยเหรออันนี้ก็เค้ก กินหมดร้านแล้วเนี่ยแค่จะเป็นดัตลี่และดัตลี่วีสลีย์ลูกพี่ลูกน้องของแฮร์รี่นะฮะแคนดี้ฟลอสด็อกซี่ฟลอสว้าวโอ้จะได้เห็นสายไหมขึ้นมาว้าว
แล้วไหนไม้อ่ะมีเด็กอยู่เต็มร้านเลย อันนี้คือก็เหมือนกันปะเหมือนกันเลยนี่มันภาพของมูชามิวจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ชื่อประมาณนี้ฮะมิวชามิวศิลปินฝรั่งเศสที่ดังๆบอลระเบิดได้ขนมที่ระเบิด ตอนกินก็ระวังด้วยนี่คือ Pepper Imps พ่นไฟเปล่าไม่พ่นไฟจริงเราจะสำรวจเมืองให้เสร็จในวันเดียวมันไม่ได้แต่จริงๆร้านทุกอย่างที่เขาเปิดขายมีของแปลกๆนี่ก็คือเข้าหมดแล้วอ่ะ เค้กอันนี้ลองแล้วนะแล้วก็โอ้อะไรอ่ะพาร์ทอะไรสักอย่างที่ไม่มีผลพิเศษอ่ะเซบาสเตียนพร้อมแล้วมาเขายืนตบมืออยู่เลย Hi Sebas I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. วิธีพูดเหมือนจะไปสร้างก่อเรื่องนะฮะ Let's see what else we can get up toสัตว์ประหลาดที่เป็นของอะไรนะแรนร็อกนี่ต้องตาแดงนะเนี่ยจะได้รู้ใช่ไหมว่าเป็นตัวที่แรนร็อกส่งมาเดี๋ยวไปด้วยบ้านก็พังอยู่ดีนะดอชีมาร์Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. มันเจ็บบ้างหรือเปล่าอย่างไอ้พวกโดนทุนว้าเดี๋ยวนะแต่เมื่อกี้มันเป็นสีส้มเราดูพอจะไล่คาถาไล่คาถาได้เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรากด RB แล้วมันไม่มีมันแค่ใช้ A taste of his own medicine. Nicely done. ไม่โดนไปเกินว้าหยุดฟาดงวงเดี๋ยวนี้ว่าโดนแรงกระแทกนะThat's right, you lumbering louts. He's conquering. You want it, do the job. หยุดเดี๋ยวนี้ห้ามวิ่งใช้คาถาอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยมีคนสอนนะปึ้มน่ากลัวมากคนนี้นี่ถ้าเขาชี้ไม้คาถาไปที่ใครคนนั้นจะระเบิดเป็นปุยผง Goodness, a second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? คือเขาดูตกใจนะแต่ถ้าเขาไม่ตกใจเลยแล้วทำไมเราต้องเอามือมาแปะไว้ข้างหน้าด้วย Are you all right? We are.
and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you again. เซบาสเตียนเราต้องช่วยกันใช่ไหมจริงไหมไม่จริงดูเอาแล้วกันไม่จริงนี่ไงออกัสตัส I'll go and see what he wants. ออกัสตัสมาเรียกเขาไปแล้วเขาก็ไปเลยไม่มาช่วยเราเก็บของแม้แต่นิดเดียวจะพลาดสิบาส Reparo. Lucky they didn't do more damage. Yeah, good as new. เอ๊ะมันไม่ถึงเหรอ Reparo. One less thing for Officer Singer to worry about. เอ๊ะทำไมของมันหายเองใครช่วยเราอยู่เซบาสเตียนไม่อยู่ไม่ใช่เหรอมันหนีไปแล้วมันทิ้งงานให้เราคนเดียวเนี่ย เอ๊ะ Revelio. เฮ้ยมีอะไรปิ๊งไม่ใช่ตรงนี้หรอกข้างในแน่เลยร้านขายชานะตอนนี้ไม่มีคนแล้วรสชาติแล้วก็คิดของข้างบนมีอะไรไหมถ้าไม่มีก็ไม่ขึ้นมีนะฮะแต่เหมือนจะเป็นหีบที่มีลูกตาแน่เลยมันไม่ยอมให้เราเปิดนะใช่ไหมถ้าสีขาวก็คือใช่ไม่ใช่ขโมยของอีกแล้วเปลี่ยนเลยถุงมือแบบไม่มีนิ้วว้าวดีกว่าเดิมด้วยเท่มากถุงมือแบบไม่มีนิ้ววิ่งออกไปนี่จับสนีกเกอร์ได้เลยไม่ใช่จับสนีกเกอร์สิจับอะไรอ่ะลูกสีทองที่สนีกเกอร์ต้องจับเฮ้ยอันนี้ดูดีมากมันแบบมันเท่สุดยอดทุกครั้งที่เข้าเมนูจะเกิดบางอย่างขึ้นกับไลติ้งนะฮะโอเคเริ่มรู้แหละตราบเท่าที่ว่าตราบเท่าที่เราอยู่นอกโรงเรียนนะมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าไม่มีติงแล้วพอใจแล้วไม่มีติงแล้วนี่เราเดินชนอะไรอ่ะ กำแพงล่องหน Dervish and Bank อันนี้ก็เข้าได้ว้า กีบที่ไม่ยอมให้เรามันคือร้านเดียวกันกับเมื่อกี้ฮะก็กับร้านข้างๆก็เป็นคนละร้านนะร้านนี้แบบดูคนละสไตล์เลยอันนี้ดูเป็นร้านแบบทำขึ้นมาหยาบๆดูสิหน้าต่าง ยังไม่เท่ากันเลยเบี้ยวมากหรือว่ามันเป็นรสนิยมของเจ้าของร้านคุณฮิวกำลังชมเธออยู่เลยแนนิคินมีของอยู่ข้างนอกนะแต่เราคงจะไม่วิ่งออกไปเอาอันนี้ดีกว่าหน้าเดียวกันมันน่าเบื่อนะ What a lovely treat to have you walk by. Be sure to pass by at least once a year. Twice if you can. ก็จะพูดได้ว้าวสวัสดีคุณเจ้าของร้าน Hello, sir.
I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. เราว่าเขาไม่ได้อยากจะขอบคุณเราหรอกเขาตั้งใจขายของแบบให้ของฟรีก่อนแล้วถ้าชอบจะได้กลับมาซื้อของร้านเขา In thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. โอ้เสื้อผ้าพวกนี้ดูดีใช้ได้เลยนะมีกางเกงด้วยโอ้เฮ้ยที่2ชุดนี้มันต่างกันยังไงก็ดูจะไม่ต่างมันเป็นทรงเดียวกันเลยนะฮะก็แค่ป้องกันดีกว่าอะไรใน Society Fedora ไม่ชอบทรงหมวกไม่ชอบสีม่วงลบขายถ้าเราไม่ขายตอนนี้จะต้องโยนทิ้งทีหลังเราไม่ได้ตังค์ด้วยนะ Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. เซบาสเตียนก็คือโดนไม้กระบองฟาดหน้าไปหลายรอบ I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. นี่ไงขาย You're most welcome to peruse my shop at your leisure. ไปแล้วบายอย่ามาขายของเก่งแถวนี้โอ้โหพื้นยังพังอยู่เลยนะทำไมเราไม่ซ่อมพื้นด้วยอะAssuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. Sirona. Oh. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. พูดไม่ออกเลยละสิ Ranrock. Child, what are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. มันไม่เห็นจริงเหรอเราว่ามันเห็นนะแรนร็อกเนี่ยเห็นแน่ๆแต่ลูกพูดเนี่ยไม่เห็น Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. เราชอบซิโรนาเสียงภาคภาษาอังกฤษนะฮะเสียงเขาแบบคุ้มมากเลยแต่ถ้าเป็นภาคภาษาญี่ปุ่นนะเสียงจะสาวมาก Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. อ๋อเราใช้คาถาพิเศษนะฮะ I will say, เขาก็เลยคิดว่าเราเป็นคนจัด trolls การ in Hogsmeade. โทรด้วยตัวคนเดียว That's never happened before. โทรกลายเป็นผุยผงเลยจริงๆเขาน่าจะกลัวมากกว่านะที่เห็นโทรเป็นผุยผงไม่ The ใช่ว่า only ชม brutes เรา we usually have to deal with. How timely. แหมกำลังพูดถึงอยู่เลยตายยากนะเราอ่ะ Was that Lord Gok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the 2 of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now.
No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. ร้านนี้น่าจะไม่ชอบหน้านายตั้งแต่แรกนะไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเปลี่ยนไปหรอก Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. เกมนี้พอผมเป็นสีดำหรือสีเข้มดูดีมากเลยนะ Ranrock and Rookwood? รายละเอียด What are you not telling me? ชัดมากเกิน I ไป promise to tell you everything. ดูไม่สมจริง It is perhaps best I do that later. ซึ่งจะว่าไงดีมัน And ไอ on รอ that นีดีนะ note, I think we should head back to the castle. ได้เดี๋ยวกลับไปเป็นเซบาสเตียนหรอกขอเก็บของบนนี้ก่อนเซบาสเตียนมันออกไปแล้วไอ้ป้าไม่ได้เดี๋ยวโดนหาว่าทิ้งเซบาสเตียนอีกทั้งที่คนที่ทิ้งคือเซบาสเตียนนะหยุดว้าวฮอกนี้ตอนกลางคืนสวยมากค่ะประถ่ายรูปคือแบบไลติ้งสีฟ้ากับสีส้มสีส้มแบบส้มอ่อนมากๆสวย I'm certainly glad Serona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. กลับไปที่ common room ของตัวเองคืนนี้ใช้แมปนะฮะเปลี่ยนเป็น Hogwarts map ไป common room ที่กำลังดิ้งอยู่เลยนี่สินะ Slytherin common room นกฮูกไม่สิแต่นกประเภทนี้บ้านเราน่าจะเรียกว่าอะไรนะนกแสกปะเห็นบอกว่าเห็นคนรู้จักเราเคยบอกประมาณว่านกตัวนี้เนี่ยเป็นลางร้ายที่สื่อถึงความตายด้วยในความเชื่อไทยแบบเก่าๆนะฮะแต่ว่าสมัยนี้น่าจะไม่แล้วมั้งเวสใหม่Professor Fig มาเจอฉันทีฉันเจออะไรบางอย่างในล็อกเก็ตที่เราได้มาจากกริงกอตเราได้ล็อกเก็ตจากกริงกอตตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะทำไมเราไม่เคยเห็นล็อกเก็ตที่ว่าเลยอ๋อวิ่งไวมากเลยอ่ะไวจนตาลายอันนี้ไม่รู้ว่ามันเปิดยังไง Place House Chest ไม่เข้าใจแล้วก็ตรงนี้มีผงฟลูอยู่หรือเปล่ามันอยู่ข้างในนี่นะคะเท่มากๆโอ้แต่ว่าทำไมรอบนี้มันไม่เนียนปกติเราเดินแล้วมันจะเนียนนะมันจะไม่เห็นว่าตรงนั้นมันเป็นประตูบ้านไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับที่เราสตรีมไปด้วยหรือเปล่ามันเลยดูไม่สมูทนะฮะเนี่ยมันยังขึ้นอยู่เลยแปลกดีปกติมันจะต้องแนบไปกับพื้นแล้วก็เนียนมากเลยนะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ตอนที่ไม่ได้สตรีมนะ เวลาจะเข้าประตูมันจะไม่มีโหลดดิ้งเลยน่าจะเนี่ยแหละฮะ กดดันความสามารถเพื่อเค้นสุดๆแต่คิดว่าจริงๆตอนนี้ในโรงเรียนน่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะเพราะว่าเราเจอไปเยอะแล้วนะนอกจากอีกแล้วไล่กันอีกแล้วนอกจากห้องที่โดนล็อกอยู่นะฮะมีเควสอะไรตรงนี้ด้วยแต่ว่าเควสอยู่ชั้นบนไปรับเควสก่อนดีไหมนะเควสของใครเอ่ยคนที่ไม่รู้จัก Can you help me? ช่วยหน่อยได้ไหมว่าไง Hello. Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following the treasure map to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecat's classroom. เรียกแค่เฉยๆเลยเหรอ สุดยอด Very well. I shall take a look if I can find the time. ที่เขาไม่ใช่แค่เนิร์ดธรรมดา Meet me back here if you find anything. ประตูนอแรดแล้วก็ภาพอะไรก็ไม่รู้นะภาพเนี้ยนึกไม่ออกนะว่าอยู่ที่ไหน First landmark from Arthur's treasure map ห้องตัดสินใจเอ๊ะยังไงนะ Revelio. อ๋ออาจจะไม่ใช่ในนี้นะที่เขาชื่อ Professor Ronen เขาไม่ใช่ Hagrid ซะหน่อยผิดห้องGobstone Ash in Castle ตูแรกคือโครงกระดูกของแรดนะฮะแรดข้างล่างอีกมา A rhinoceros skeleton. I'm on the right track. อยู่ที่นี่แหละถูกแล้วมันจะมีจำภาพไม่ได้อะก็เราจะดูภาพเมื่อกี้ได้จากไหนนะเวสมันเถอะทำเควสหลักก่อนดีกว่าไหมเควสนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาก็คือมันไม่มีภาพให้ด้วยจำไม่ได้
เอออันนี้ไม่ใช่ห้องของ Professor Cat หรอกถึง Professor Fig อ๋อไม่ใช่ จาก Professor Fig นี่ตารางฉันยังยุ่งไม่พอเหรอ ทำไมทางกระทรวงยังต้องให้ฉันไปจัดการดูแลเด็กนักเรียนใหม่ที่ฮอกวอตส์อีก แถมยังเป็นเด็กปี 5นี่อาจารย์ฟิกนี่เขาต่อหน้าเราเขาดูเฟรนลี่มากเลยนะ แต่รับหลังดูเขาพูด Professor Weasley เนี่ยบอกฉันว่าเด็กคนนี้ต้องการคนนำทางเขามาฮอกวอตส์ก่อนจะเริ่มต้นเทอมอ๋อไม่นี่ไม่ใช่ Professor Fig พูดนะคะเป็น Professor Phineas Nigel Black อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย Headmaster อาจารย์ใหญ่ฮะอาจารย์ใหญ่อ๋ออันนี้อาจารย์ใหญ่พูดเกี่ยวกับเราแย่มาก Revelio ส่วนเราก็เข้าใจผิด Professor Fig ไปซะแล้วนะProfessor Fig ยังไม่มาเลยเดี๋ยวเรานั่งรอบนพื้นเลยสุดยอด Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? ได้ยินเรื่อง troll แล้วเหรอ The trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But, sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. โอเคมาถึงก็สั่งงานทีนี้เราต้องไปหา Professor Cat เพื่อรับภารกิจอีกแล้วอ้าวทำอะไรที่นี่เซบาสเตียนนายเป็นสตอกเกอร์ฉันเหรอเฮ้ถามไปก็ดูไม่น่าจะตอบนะฮะแต่ดีปกติตัวละครพวกนี้เวลาเดินในฮอกวอตส์นึกว่าจะมีบทพูดกับเรานะฮะอย่างใครนะออมิเนสก็มีบทพูดนะชอบพูดว่าอะไรอย่าเพิ่งดีใจไปที่ชนะเซบาสเตียนนะฮะแต่ตัวเซบาสเตียนเองกับไม่มีบทพูดซะงั้นอ๋อ
นี่ไง soul help me? ก็คืออันนี้แหละที่เขาให้เรามาห้องของ Professor Heckcat I'm here about the new spell you wanted พอ to ดีเรา teach จำ me, ไม่ได้ว่า Professor. ห้อง Professor Heckcat อยู่ไหน Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting มันมาแล้ว torches, burning away spider ต้อง webs, สู้อีกแล้ว and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, ฟังดู I'd like you to complete a few ใช้ได้หลาย tasks. อย่างดีนะคะ You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. ดูสิมันถูกล็อกไว้เพราะว่าเราเปิดประตูนั่นไม่ได้เศร้าเหลือเกิน Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. แล้วข้างบนนี้เหมือนจะมีสมบัติบางอย่างด้วยนะแต่ว่าเรายังขึ้นไปไม่ได้ไม่รู้ด้วยว่าเป็นยังไง A new student were to help me with my sad predicament. ได้สิ Might some ได้ kind เลิก soul บ่น help me? Are you all right? Don't ไร you เป know ล่า who เธ I อ am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Everyone hates you? Why? ไปทำอะไร Because มา Hogwarts is full of bullies and spoil sports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not คนอื่นถึง often. ไม่อยากเล่นด้วยอย่างเงี้ย People ล่ะ can be เซโน so เบีย cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. ก็จริงนะ I need เขา someone, perhaps a selfless and ทำเกินไปหน่อย talented จริง ๆ ถ้า fifth เกิ year ด to ว่า help เขาไม่ me. พอใจเขาก็อย่ามาเล่นกับเด็กคนนี้ ไม่มีเพื่อนหรอก Haven't you any friends at school? อุ้ย Not really. ไม่มี Matthew said ด้วย hello once, but not a word since. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. สีฟ้า I'll ก็ be ดีนะ back to เนี่ยเขา playing ดูแบบ Snake ชม Pit พู and มากเลย Jackstone by myself in no time. คือเราน่าจะแบบเป็นไม่ใช่ผิวชมพูเป็นผิวแบบซีดรอโหลดดิ้งออฟสโตน Revelio. ที่นั่น I'd better keep... There's the fountain. I'm getting closer. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Fountain อ๋อคนละเควสกันนะ Fountain แล้วที่สุดท้ายไม่รู้ด้วยว่าที่ไหน ทำไมมันไม่ดูภาพอ่ะ Revelio. มันบอกให้ไปทางนี้ แต่สีม่วงไม่ได้อยู่ทางนี้นะนะ
แล้วนี่เรากำลังไปไหน Revelio. มีปิงด้วยก็มีนี่ด้วย Lumos. ให้เดานะคงจะอยู่ข้างบนนะจบไปใช่ไหมนี่ไงเสียงมันเหมือนอยู่ข้างนอกเลยนะแต่เราว่าน่าจะอยู่ในนี้นะฮะที่แน่ๆคือเราเจอประตูที่ต้องไขความลับอีกแล้ว1 บวก 8 เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 13 Good news! We have a new training dummy on which you can practice spell combinations. And you're up for round 2 of crossed wands. When you're ready for either, come and find me in the usual place. อยู่ดีๆก็ส่งข้อความมา13 บวก 3 16 21 เป็น 7 อีกอันอยู่ไหนนะนี่ไง36 16 6 7 21ไม่ใช่หรอนี่ก็7นะแต่ว่า1 บวก1 บวก 8เบลอ1 บวก 8 เป็น 9 บวก 4 เป็น 13 4นกนี่ก็นกแล้วนี่5 บวก 8 เป็น 13 3 บวก 3 เป็นบวก6ต้องเป็น 5 ไม่ใช่ 7 เลย Revelio. มีติงอยู่ใช่ไหมติง I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. ไม่ติงอยู่ตรงนี้นะฮะแปลว่าอยู่ชั้นบนแน่เลยได้เจอแล้วก็เก็บไปนะขี้เกียจต้องกลับมาหาอีกติงอ่ะพอดีเพลงเงียบแล้วไม่มีติงแล้วRevelio. Levioso. Revelio. หนังสือ Revelio. ติงด้วยอ่ะนี่อยู่แล้วไม่รู้ติงจากไหนติงจริงๆด้วยบันไดขยับได้นะฮะโหบันไดRevelio. พัซเซิลไม่รู้ว่า1อยู่นั่นฮะ15 บวก 2 17 6จิ้งจกยัดไส้ แล้วก็9 บวก 3 2 7ปลาหมึก
ปืดสิปืดว้าวได้ชุดใหม่เลยนะเนี่ยดูสิถุงมือ19สีนี้ยังดีกว่าสีฟ้าชุดใหม่ชุดที่ดูผ่อนคลายโอ้กางเกงเราชอบชุดนี้อ่ะอยากได้ชุดกระโปรงมันกางเกงมันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าน่ารักอันนี้น่ารักกว่าเลือกไม่ถูกอันนี้แบบป้องกันเพิ่มด้วยใส่ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราต้อง ต้องไปหาเรื่องเจ็บตัวRevelio. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าอยู่ไหนนะอ่ะนั่นไงก็อันนี้ดูมีประเด็นนะมันไม่เหมือนอันอื่นให้เดาน่าจะอยู่ในห้องนี้อยู่ไหนนะนั่นไงคือจริงๆเอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้ไม่รู้ว่าไปทำอะไร Biology Award อ้าวเฮ้ยเจอพอดีนี่นะกล่องใส่ถ้วยอัคนีในภาค4ของแฮร์รี่พอตเตอร์เขาใช้กันมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนเลยนะชุดเกราะของ House Elf นะฮะ Elf ประจำบ้านมีเควสที่ถูกล็อกไว้แถวนี้ด้วยแต่เราทำไม่ได้อะเรายังไม่มีคาถาที่จะไปใช้กับมันได้นะเป็นตายอีกแล้ว I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. ทำไมมันพูดเหมือนแถวนี้มี Revelio. ไม่ได้เก็บไปแล้วเหรอเราเก็บไปแล้วนะอ๋อภาพพวกนี้เราต้องหยุดดูนะถึงจะเห็นว่ามันขยับถ้าเราวิ่งภาพมันไม่ขยับนี่ไงเห็นไหมมันไม่ขยับดูจากตรงเนี้ยเราต้องไปยืนใกล้ๆอ้าวอันที่ไม่ขยับก็คือไม่ขยับเลยเอ๊ะอันนี้ไม่ขยับI'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. เวลามันผ่านตรงที่เคยมีให้ลูกบอลอยู่นะฮะตัวละครเราจะพูดขึ้นมาว่าเราต้องมองหาแต่ว่า House Elf ดูรักกันดีนะแต่ว่าบางทีต่อให้เราเก็บแล้วมันก็ยังพูดฮะว้าวอันนี้
ห้องโถงนี้เราเคยมาแล้วนะฮะก็มีของอยู่แถวนี้แต่ไม่ใช่ชั้นนี้เฟรมดูเฟรมอยู่ไหนนะข้างบนเหรออ๋อนี่ไง I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. แบบนี้แหละ นี่ไม่นับเป็นที่สูงนะฮะเนี่ยมันเป็นคือถ้ามองจากข้างล่างก็สูงแหละแต่ว่าถ้ามองจากตรงที่เราหยิบมาเมื่อกี้มันไม่อีกหรอโอ้ไม่ใช่นี่ไงอยู่นี่โดนบันไดหลอก That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. เดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกันซิโนเบียน่ะตอนนี้เราน่าจะอยู่ใกล้หอคอยใช่ไหมไม่ใช่ หอคอยอย่างไกลเลยแต่ตอนนี้เราจะไปส่งก็ส่งได้ซิโนเบียเปล่าดูสิ Professor Haycat ไม่ใช่อันนี้เหรออ๋ออันนี้ของอีกคนหนึ่งนะฮะนี่ของซิโนเบียอยู่นี่ใช่ไหมนะนี่ไงไม่ใช่เอ๊ะโอ้เอ๊ะนี่คือซิโนเบียก็วาร์ปไปเลยเดี๋ยวนะฮะตอนนี้แบบว่า3 ชั่วโมงแล้วนะขอพักเข้าห้องน้ำกินน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ใช่กินน้ำในห้องน้ำนะโอเคนะฮะเดี๋ยวมาสักครู่ มาแล้วนะคะโอเคไปกันต่อเลยดีกว่า
เราใกล้ถึงซิโนเบียแล้วนะI hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Hello, Zenobia. I've found all of your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, ใช้ common sense may I have my gobstones back? ให้คืนดีไหมอ่ะไม่หรือไม่คืนดีเอาไปสิ Of course. กราบ They ใด are ที่ yours after all. ไม่มาชวนฉันเล่น How นะ wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. ใครจะไปอยากเล่นกับเธอถ้าเธอชนะตลอดน่ะ I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. แย่นะน้อง ยังจะไปขำคนแพ้อีกอย่างนี้ที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปประลองที่นี่นะไปตัวเฟรมนี่มันดีจริงๆRevelio. เราต้องสู้อีกแล้ว Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. นี่เขาสอนเรา Ready to สู้ have a ด้ว try ย now? เอาสิ That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Nicely done. เร็ว Good one.อ๋อเราใส่กางเกงอยู่นี่น่าลืมไปเลยนะฮะจบหรือยังจบแล้วเหรอ I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Revelio. เอ๊ะประตูมันเปิดแล้วมันปิดหรือเปล่า Ready for another round? I think so. We shall see who shows อ้าว up. วัน There's นี้อยู่ no ด้ว one ย in the school I'd be afraid to duel. I know. สองคนนี้ดูมีซัมติงทำไมเกาหัวพองท่าเหมือนกันเลยซิงโครไนซ์มากๆลูกแคนเราเล่นของเรากันสองคนดีกว่า Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? พร้อม I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get to it. Ready to get thrashed? เอ๊ะ Apologies in advance. ทำไมต้องทำหน้าชั่วด้วยไม่เข้าใจสีม่วงคือ summoning charm นะว้ากันไม่ทัน Leviosa. อ๋อกดผิดปุ่มขวางทางอะเราอะว้ากดผิด
There goes my wager. อะไรนะแค่นี้ก็บอกว่าแพ้พนันเลยเหรอ Act like a winner. ขวางทางให้เพื่อนอีกแล้วอะจะไปเลย Find the one. โอ้โอ้โห กดกันไม่ทันนะฮะ Oof. Glad I didn't bet on you that round. Care to go again? เอา I'll สิ give it another go. Glad to hear it. เอาจนกว่าจะชนะนั่นแหละไม่ได้โอเคกันให้เพื่อนนะเย่มากทำไว้เลยนะเราอ่ะเราไล่คาถาพร้อมกันเลยนะเย้ช่วยกันบังน่ะดีจริงๆเลยอีกแล้วด้วยนะห้ามนอนลูกตรงนี้คือว่าห้ามกัน I could never duel like that. Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. นี่ฮะทำเควสของ Professor Haycat เสร็จแล้วไม่ถึงไม่ให้เรามาทางนี้นะ Revelio. มีอะไรอีกไหม Revelio เนี่ยเพราะว่าทางนี้มันไม่ได้ขึ้นไปบนปราสาทนะคะแต่ว่าทางนี้มันน่าจะพาออกไปข้างนอก You could have gone a bit easier on me. ทำไมไม่อ่อนให้หน่อยอ่ะทำไมต้องอ่อนให้อ่ะ Seems I'm out of the tournament thanks to you. คุณเธอเลยนะเนี่ยฉันเลยไม่ได้แข่งต่อฉันแพ้เธอไปตั้งหลายรอบแถมมากันทั้ง3 คนนะ Perhaps I should stick to potions. โธ่เอ้ยคนนี้น่าสงสารฉันน่าจะไปตั้งใจปรุงยาดีกว่าไม่น่ามาแข่งเลย What มันมีคนเพิ่งวาร์ปผ่านเราไปแล้วก็มีผีขึ้นมาด้วยนะเมื่อกี้โอเคดู Professor Haycat I can test you. Oh, that would be incredible. If you're sure. I'll be tested too. You already know the date. ด
จริงๆอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในลิสต์ที่เราต้องเรียนรู้นะเนี่ยมันสวยดีแต่ไม่ฮะมันไม่มีประวัติอะไรให้เราทั้งนั้นเลยทำไมเขาติดไฟแล้วอ่ะนี่มันเริ่มมืดแล้วเหรอเอ๊ะน่าจะใช่อ่ะข้างนอกดูเป็นท้องฟ้าดูฟ้านะนี่ไงทำไมมันไม่มีหน้าต่างอันไหนเลยที่เป็นหน้าต่างธรรมดานะมีแต่หน้าต่างสีนะฮะ I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. ต่อให้ใช้ไฟธรรมดาที่ไม่ใช่คาถาไฟมันก็ต้องระวังอยู่แล้วป่ะฮะไฟมันอันตรายนะ And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. ตั้งใจแล้วก็จะให้ไม้คาถาเบี้ยวโค้งปิ้วเมื่อกี้มีติดโค้งนิดนึงนะฮะเป็นเส้นเดียว Good work. เลิกไปใส่อันนี้แทนเลิกไปใส่แทนคาถาซ่อม A few targets for you. มีให้ลองด้วยเหรออาจารย์ Incendio. You're getting it. Keep at it, and do try not to incinerate yourself. Setting things ablaze is certainly. คืออันเนี้ยที่มันสอนว่าเปลี่ยนคาถายังไงมันไม่ยอมหายไป ไปต่อดีกว่าไม่ช่วยไอ้นะทีนี้เราได้ Incendio แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีต่อไปคือกลับไปหา Professor Fig ที่จะเบี้ยวนัดเราอีกแล้วProfessor Fig นะ มันมีเควสอื่นตรงนี้ด้วยอ่ะ น่าจะเป็นเควสที่ไม่เคยทำแน่เลยนะ เปลี่ยนใจไปมาไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวค่อยทำนะคะ Professor Fig ก่อนน่าจะใกล้ได้เวลาที่เราต้องไปห้องสมุดแล้วฮะใช่ไหมนะว่าแต่ทำไมเราถึงวิ่งอยู่ทำไมเราถึงไม่วาร์ปไปเลยมีใครอยู่ในห้องน้ำก็ไม่มีนะ Professor Fig มาแล้วฮะเช้าเลย there you are. อ้าว Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? ถ้ามีอาจารย์ไปด้วยน่าจะไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือ Headmaster, อาจารย์ไม่ได้ไปด้วย Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. มีใครชอบ Professor คนนี้บ้างเนี่ย Professor Black. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. ยังไม่หายไปเลยบักข้างล่างเนี่ย
jingle bell Revelio. jingle all the way oh what fun it Sebastian is mentioned sneaking into the restricted section. no one Perhaps he'll have an idea.ข้างล่างเหรอมันแอบดูยากนิดนึงนะฮะรออยู่หน้ารูปไฟอีกแล้วเหรอSebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? เราจะขอความช่วยเหลือเขานะเราก็พูดกับเขาตรงๆ Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon คนเราห้ามไป attack. It's ธ quite นา the คารหรือ tale. ไง Fig had this A portkey. portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. ขอความช่วยเหลื Your อเนาะ secret's safe with me. พูดไป Whatever it is. Thank you, Don't worry. Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. ไว้เจอกันคืนนี้นะจ๊ะพ่อหนุ่ม ไม่ใช่ก็ใช่เลยฮะก็นะนี่แหละมาแล้วว้าวทุกอย่างเป็นสีแดงด้วยเพราะเราแอบออกมาตอนกลางคืนนะเวลาที่ปกติโรงเรียนจะบังคับให้เรานอนแล้ว See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay quiet. You นี่ mean อา I'll จารย์ actually ที่ be สอ able น to วิชา turn เราโดย invisible? ที่เราไม่ต้องไปทำ Something เคว like ส that. It's not as foolproof as a ดี cloak, มาก but those are แต่สอนเพราะว่า expensive. เราต้อง And ทำเควส spells are free. Give it a try. ฟังดูเหมือนแบบชั่วร้ายมากเหมือนอะไรนะงูที่เรียกให้อีฟหยิบแอปเปิลมากินลองกินดูสิ นี่นะฮะคาถาที่เราต้องใช้ต่อไปซึ่งคาถาที่เราน่าจะไม่ต้องใช้แน่ๆคือคาถาลูมอสนะในวันนี้ Revelio. Quietly now. ไปต้องรอให้เขาเดินไปก่อนหรือไม่ก็จะไม่รอกัน I shall pretend I cannot see you. ฉันจะทำเป็นว่าไม่เห็นพวกเธอนะ ขอบคุณนะ เดินไปดูเร็วเดินไปดู เดินไปดูอย่า
ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นน่ะ The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. กุญแจไปทำไมอ่ะ Why do we need a key? Isn't there a spell for this? Aloha Mora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Aloha Mora มี charm on anti lock. Aloha Mora ด้วย So นะ now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. ไอ้ขวาล่างมันยังไม่หายไปเลยมันดับเบิลขึ้นมาตอนนี้มันก็เลยยังอยู่นะ Revelio. นี่ในสภาพนี้เราก็ยัง Revelio ได้นะมันมีห้องลับด้านหลังนี้แน่ๆแต่ไม่รู้ว่าไปยังไงเราจะต้องดับไฟนะเราอยากไปว้าว Is someone there? ว้าว dude Is that you, Peeves? ผิดทางแล้วไหนนี่ Goodness gracious, what a mess! ทำไมมันรกเละขนาดนี้เนี่ย Revelio. เขาไม่เห็นเรา That wasn't so difficult after all. ไม่ยากนี่ To find that book. ได้เวลาต้องไปหาไหนติ๊งเฮ้ยติ๊งอยู่ข้างนอกเหรอหรือว่าติ๊งอยู่ข้างในนี่นะไม่ใช่เลย Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. ติ๊งอยู่ข้างนอก Revelio. เอ๊ะอยู่ไหนก็ไม่รู้ถ้างั้นน่ะหรือว่าช่างมันเถอะนะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาห้องสมุดใหม่ดีไปเถอะข้างล่างก็มีติ๊ง Ghost, don't let her see you. อย่าให้เห็นเธอนะมองทางโน้นแล้วก็หันไปมองทางนั้นไปยิงด้วยเฮ้ยไม่หันกลับมาอยู่นู่นไม่ If you're immortal, you best turn back. เราอุตส่าห์ไล่คาถาให้เขาหันกลับไปทางนั้นแล้วเขายังจะมาอีกไม่มีใครอยู่นั้นน่ะโอ้ no ขึ้นมาได้ไง try again เลยนะแต่จริงๆเมื่อกี้เขาไม่น่าหันมานะเพราะว่าเราใช้คาถาให้เขาหันกลับไปทางนู้นเขาไม่หันกลับไปมองอ่ะคืออะไรอ่ะอยู่ข้างล่างบาสเตียนอยู่ข้างล่างเหรอ Revelio. ต้องมีหนังสือลอยได้อยู่ใช่ไหมลอยได้แล้วเซบาสเตียนไปไหนอ่ะไม่เหลือแค่เราคนเดียว บั๊ก Accio. แล้ว Revelio. ว้า You ได้ be แล้ wise to get ว out of here. It's not safe for young เอาแล้วเซ mortals. บาสเตียนมาจากไหน อะไรเนี่ย
better สเตีย than น a กลับมาแล้ว juggernaut. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ghost. Let her see you. Revelia. เรียบร้อยไปวิดีโออีกรอบไปดูตรงนู้นมันมีของที่น่าสนใจอยู่ตรงนู้นสวยมาก Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. ไม่ซ่อนต่อไปเพื่อน Remain unseen. เฮ้ยมืออะไรอะดูน่าสนใจมากเลยนะวันนี้เราจะเปลี่ยนคาถาเป็นคาถาเราน่าจะไม่ต้องใช้ไฟในเร็วๆนี้นะ I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Revelia. ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันหาอะไรอยู่นะบาสเตียนมันกลัวอ้าวอ๋อเราต้องเปิดเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดเดี๋ยว Secrets of the darkest arts. ความลับของศาสตร์มืดที่มืดที่สุดเซบาสเตียนสนใจนะ Revelia. สงครามเราจะควรเนียนไว้ก่อน บังคับ Sebastian Sallow and his new little friend out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. สักวันเถอะพีบจำไว้จำไว้ Blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? ว่าแต่นายจะไปหยุดผีได้ไงมันเป็นผีเชียวนะจับก็ไม่ได้ก็เปิดประตูจริงๆตรงนี้มันก็น่าจะโอ้นี่ไง Traces of ancient magic. แสงมาแล้วตั้งแสงก่อน There must be more to this room. เราจะต้องไปเปิดหีบก่อน ยังคงล่องหน That's it. ล่องหนต่อไป Revelia. ไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ฮะแต่ไฟเห็นเราทั้งที่เราล่องหนอยู่แท้ๆอ๋อ
ได้ชุดใหม่มาเยอะเลยนะฮะถุงมือโอ้20 What สีดำด้วยเท่ก็ผ้าพันคอสีเขียว น่ารักเบลเชียเป็นลายสกอตนะฮะโอ้ดูดีนะแบบมันมีแค่ดีเทลเล็กๆแต่ว่าใช้ได้เลยไม่จำเป็นต้องมีมากเกินไปนะอย่างชุดเนี้ย ชุดเนี้ยมากเกินเปลี่ยนหมดเลยชุดข้างในก็โดนเปลี่ยนหรือเปล่ารู้สึกว่านะฮะใช่ชุดข้างในก็โดนเปลี่ยนด้วยไม่เอาเดี๋ยวนะมีปลอกไม้กระทานใหม่อู้สวยดีนะมาดูธรรมชาติอันนี้ดูแบบแมททีเรียลมากไปหน่อยนี่แหละธรรมชาติคือแบบดูแล้วเป็นแบบที่ดูแล้วไม่รู้นะฮะว่ามันเป็นปลอกแยกไปไหนก็ไม่รู้แต่ภาพสวยRevelio เบลิโอมีอะไรไหมไม่มีนะ Revelio เราน่าจะไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วแหละ Not surprising. Guards at the ready. Incendio กลายเป็นคุยวงวิซะไอ้นี่เก็บได้ไหมเนี่ยเก็บไม่ได้จะมีไม่มันมีหลอดนั่นไงว้า Leviosa Accio Incendio ไม่ถึงนะว้าโดนได้ไงอ่ะเราไม่ได้อยู่ในวงด้วยซ้ำนั่นน่ะสุดยอดว้าอันนี้สมควรโอเคขอท่าพิเศษนะใช้เป็นแค่ไม่ได้ใช้เฉยๆ Revelio เอาสิเดินไปก่อนเลยนายน่ะ Tego Accio Incendio มันต้องมาอีกใช่ไหมไปไม่ได้หรอกมาแค่2 ตัวอ้าวเป็นไปได้นี่อันนั้นน่าอยากได้ Accio มันไม่ยอมดูสิ มันไม่ยอมจริงๆนะอันนี้อยู่เราได้อะไรไม่น่าจะได้อะไรถ้างั้นอย่างนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ซ้ายขวาไม่เกินเล็กเสียใจอดหีบเลย But to where? เดี๋ยวนะทำไมเลือดเราเต็มด้วยแปลกจังนะฮะRevelio ไม่นึกว่าเลือดจะเต็มทำไมเลือดเต็มได้เมื่อกี้เลือดเราเกือบหมดหลอดอยู่เลยนะ Nearly there. Best keep my wits about me. กดอีกรอบ
อ้ชุดใหม่หมวกใหม่หมวกเดิมสวยแล้วไม่เปลี่ยน แต่ขอลองดูหน่อยนะ ไม่สวยไม่ได้ แล้วก็ชุดใหม่กดล็อกไว้ด้วยเพราะว่ายังใช้ไม่ได้ไปกันเวลเราไม่ถึงหรอกแต่เดี๋ยวมันก็ให้เราใช้เองเลยค่ะเราเชื่อว่าอย่างนั้นเต็มไปหมดเลย ว้ามัวแต่จะลงอีกตัวหนึงโอเคกันได้พอดีไปเลยนายน่ะหายตัวไปซะว้าวอินเซนดิโอแรงมากเฮ้ยกระเด็นตกเปลืองยาเลยด้วยอุตส่าห์เพิ่งเติมยานะ เติมยาแล้วก็ตกลงไปพอดีตั้งหน้าเศร้าIt is a book after all. หนังสือจริงๆด้วยไม่นึกเลยว่าลงมาใต้ดินขนาดนี้ยังจะมีหนังสืออีกสรุปแล้วล็อกเก็ตที่ Professor Fig พูดถึงมันคืออะไรเราก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะฮะงงอย่างนี้หนังสือถูกฉีกไปจริงๆหมู่บ้านนี้มันก็ดูปกติมันอาจจะเหมือนว่าทุกอย่างดูเหี่ยวแห้งแต่ว่าดูต้นไม้ข้างหลังมันก็ยังบานอย่างสวยงามสื่อไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะแต่ต้องเป็นตรงเนี้ยที่ให้ฝนตกถึงจะเข้าใจว่าสรุปแล้วที่นี่มันมีปัญหาอะไรกันแน่แล้วก็ดอกไม้บานถึงได้เข้าใจว่าหมู่บ้านนี้มีปัญหาแห้งแล้งน้องยิ้มถึงจะไอแต่ก็ยังยิ้มได้แล้วจากสีส้มเหลืองก็กลายเป็นสีฟ้านะฮะสีส้มเหลืองเป็นสีที่แบบแห้งๆร้อนๆแล้วก็กลายเป็นสีฟ้าเขียวชอุ่มชื้นแต่เอาจริงๆอันแรกเข้าใจยากจริงๆนะที่บอกว่าทำไมเด็กคนนี้ดูแบบดูร้ายร้ายลึกอันแรกมันเข้าใจเนี่ยหน้าก็ร้ายตอนหน้าก็ยังร้ายอยู่ see me, Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora ยิ้มได้น่ากลัวมาก welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. หน้าเหมือนแบบจะกระโดดเข้าไปกัดคน to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us. Miss Morganock,
When we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. อ๋อแปลว่ามีคนนี้คนเดียว Don't ที่มองเห็น understand. What are they? ทีแรกก็นึกว่า The whispers or ทีแรก traces ก็นึกว่า that appear when a particular form สี่ค of นนี้เห็นหมด ancient เลยนะฮะ magic is wielded. Ancient magic. Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. ขำอีกอย่างหนึ่งตัวละครหญิงเกมนี้ชอบเอามือมาประสานกันอยู่ข้างหน้า Why เนี่ยหน้าทำไมหน้ายิ้มได้ดูชั่วมากน้องคนนี้เขามีประเด็นหรือเปล่านะนี่นะหลอกมาได้แล้วเซบาสเตียนแต่ไม่บอกเลยด้วยว่าหลอกมาได้ไง Sneaking in the restricted section อีก again. แล้วเหรอเซบาสเตีย I had น thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. แค่ลงโทษ I'm กับบริเว afraid ณ I มันไม่พอ must สิ take นะ this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. อุ้ยเขาจะขายเราไหมไหนดู If สิ someone has coerced you, I would have you tell me. ยิบ You're จำ a ไว้เลย bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. อ๋อเฮ้ย Oh, เพื่อน Sebastian. What will your uncle say? เพื่อนไม่ขายเราโอ้แล้วเพื่อนก็ซวยคนเดียวนะฮะ ตอนนี้ห้องสมุดคือว่างไม่ต้องกลัวใครในวิดีโอกันไปเลยติ้งอยู่ไหนติ้งอยู่ด้านซ้ายนะเอ้าข้างบนเหรออันนี้ก็วิ่งสบายทางสะดวกเลยข้างล่างเดาว่าน่าจะไม่มีผีแล้วใช่ไหมขึ้นไปเก็บติ้งก่อนแล้วกันห้องสมุดเป็นของเรา Revelia. ไม่เสียงมันฟังยังอยู่ไกลอยู่ไม่ได้ยินแล้วด้วยคือไม่รู้มันอยู่ไหนเลยนะเนี่ยหรือว่าเป็นที่อื่นที่ไม่ใช่ห้องสมุดก็ไม่รู้นะ Revelia. หรือว่าข้างล่างถ้าไม่ใช่ข้างบนงั้นก็ต้องข้างล่างแล้วหรือเปล่าตอนนี้ผีเฝ้าทางก็ไม่อยู่แล้วนะ What อะไรอ่ะ Revelia. ดูยังอยู่หรือเปล่าเนียนไว้ก่อน Revelia. จริงมันก็ยังอยู่แต่ว่าเอ๊ะเหมือนจะใกล้ขึ้น
ไฟขึ้นแล้วดิ้งอ๋อพลาดไปได้ไงเนี่ย Enchanted Book เป็นหนังสือที่สามารถก่อเรื่องได้ น่าจะไม่มีอะไรละน่าจะเป็น Enchanted Book เนี่ยอย่างเดียวไปดีกว่าไปเถอะไม่มีคนละวิ่งเลยโอ้มีหีบด้วยหีบติดล็อก บ้าจริงแต่ว่าเราก็ต้องแอบเข้ามาที่นี่อีกทีหลังสินะล็อกมันแอนติฮะเช้าแล้วอันนี้เมื่อกี้มันยังมืดอยู่เลยไปหา Professor Fig นะฮะซึ่ง Professor Fig ดูสิ Quest Duncan Hop House มีปัญหา Puff Skin ไปหา Duncan ก่อนแล้วกันนะฮะเขาอยู่ระหว่างทางเราไปได้แต่จะบอกว่าอยู่ระหว่างทางก็ไม่ได้หรอกเราใช้ Full Flame ได้อะนะ โอ้ไม่ใช่เวลานี้ด้วยต้องรอเฮ้หน้าใหม่นะเราอะDuncan Hop House You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. รู้ได้ไง Pleasure to ว่า meet เขาอยากคุยด้วย you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case you are precisely the person I need. ต้องการอะไร You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. อะไรคือ Puffskein? Oh, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. ไม่เล่าคนที่กลัวเข็มก็มีนะคนที่กลัวส้มก็มีมันไม่ใช่เรื่องที่ห้ามกันได้ Oh, I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. อยากได้ช้อปปิ้งแคบเบตที่หน้าสักตัว สักหัวไหม What sort of plant should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. แปลว่า Professor Garlic นี่เป็นคนน่ากลัวเหรอเนี่ย Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. เดี๋ยวค่อยไปนะ เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องไปคลาส Herbology อยู่แล้ว เพราะงั้นอะไรอะ Astronomy Wing
เนลลี่ออกสไปร์ใกล้ๆนี่เอง Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. ฟังดูน่าสนใจเลยนะระเบียงลับเนี่ยน่าสนใจจริงนะมันต้องมีของดีๆแน่ Aren't they brilliant? อะไรคือเจเจเลียนคีย์ Is everything all right? Yes. I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In จะไม่บอกให้เขาทำ I นะ think เพราะ I ว่าเรา heard one จะ of ได้ the keys in the astronomy tower. You should listen for them. เราจะได้เอาของนั้นไป I hope you ปุ๊บ follow เลย a ฮะ few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find. เราอาจ If จะได้ไป anything. astronomy ในอนาคตนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็แค่รับเควสก่อนยังไม่ไปมีอะไรกันก็ดูไม่มีอะไรนะไม่มีฟลูเฟลมเลยเหรอเฟลมนะฟลูเฟลมเนลลี่ออแอสโทรโนมีนะฮะอยู่ใกล้ๆที่เราต้องไปเลยแต่ว่าเราจะยังไม่ไปเราจะไปหา Professor Fig ก่อน I didn't hear anything. She was humming again. Oh, that's fine. มาแล้ว Professor ต้องให้รออีกไหมแล้วก็ลุกขึ้นไม่ต้องลุกได้เวลาพอดี Professor You cannot be serious. Goblins working with Rookwood มองข้างหลัง makes ว่า no เป็น sense. Professor Black นะฮะ It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's Revelio. It's Revelio. A visitor. I'll see what I can find out. Revelio. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? นี่แอบเข้าไปโซนต้องห้าม Perhaps คน it's เดี best ยว you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw Professor 2 more memories where I found the book. Another แต่ pensive Professor Fig เขาไม่รู้ Godric's ว่า heart. The man we saw before, Percival คนนั้น Rackham, เป็นอาจาร was a ย์ professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London.
The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. จะบอกพวกเขายังไง What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. โอเคอาจารย์ I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. มันต้องมีเควสใหม่แน่ๆถ้าเทียบกันแล้วระหว่างวิชาปรุงยากับวิชา herbology นะฮะ herbology ก่อนดีกว่าเพราะว่าเราน่าจะได้ปลูกของเอาไปปรุงยาด้วย Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. ไม่นิ่งเลยอ่ะ โอ้ตกใจนึกว่าจะบั๊กเน็ตตี้เพิ่งส่งจดหมายมาให้ไปเจอที่ Lower Hogsfieldเวอร์แมป ยังมีกว้างกว่าเดิมฮอกมีดนะฮะฮอกวอตส์เหนือแฮมเล็ตคือหมู่บ้านเล็กๆทั่วโลกนี่คือแฮมเล็ตใน Lower Hogsfield ที่แฮมเล็ตเนี่ยจะมีร้านขายของที่อาจจะหาไม่ได้ในที่อื่นแล้วก็ Full Flames Side Quest ของสะสมต่างๆ Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. อีกแล้วเหรอ Professor Higdetมันคืออันเดียวกันนะว่าแต่ทำไมเราวาร์ปไปใกล้ๆไม่ได้มีอะไรNice to see you, my young friend. ที่นี่ที่ไหนเควสมันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเควสอื่นที่เคยรับไว้ไปไหนหมดยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่นะฮะเดี๋ยวจะเล่นคีย์เดี๋ยวจะเล่นคีย์สิเราเดาว่าน่าจะอยู่ใกล้นะฮะหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดคราวที่แล้วที่เรามาหากอบสโตนแถวนี้เนี่ยหอแอสโทรโนมีอยู่ใกล้ๆนะฮะหอดูดาวไปทางนี้ต่อก็ลงต่อเดี๋ยวขอปรับสตรีมแชทนิดนึงนะฮะโอเคเรียบร้อย
เรานึกว่าหอ astronomy มันใกล้ แอบไกลนะเนี่ยเอ๊ะแถมไม่ขึ้นแต่ลงด้วย ลงอีกแล้วไม่ใช่ว่าเราต้องปีนขึ้นหรอ astronomy เนี่ย ไกลมากเนาะวิ่งเลยวิ่งแบบเห็นแล้วอ่ะไม่ใช่ทางนี้อะไรเนี่ย อย่างอ้อมแล้วก็วิ่งตรงไปเอ๊ะอ๋อเอ๊ะอ๋อ astronomy อยู่ทางนี้เหรอแต่ว่าเราจำผิดที่นะเลวิโอโซสิ Revelio ติ้งอ่ะติ้งอ่ะแต่อยู่ไหนเสียงมันอยู่ข้างบนนะพอลงมาข้างล่างมันเริ่มเบาโชว์เต้นบัลเล่ต์บานาบัสเดอะบาร์มี่พ่อมดที่พยายามสอนให้โทเต้นบัลเล่ต์ Revelio ไม่มีแล้วเอ๊ะแปลว่าที่เราเข้าใจว่าเป็นหอ astronomy คือไม่ใช่มาโดยตลอดอะไรไหมดูเฟรมที่มีแน่ๆก็อะไรเนี่ยถึงสัจวาติคุณจะต้องพอใจแน่ๆถ้าได้รู้ว่ามีคนรู้จักฉันติดต่อมาจากเคมบริดจ์บลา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 สุคริตาอะไรก็ไม่รู้ของใครเดี๋ยวอ๋อเอ๊ะโอ้อาจารย์คนอินเดียอันนั้นมันน่าจะดูแล้วมันน่าจะทำอะไรได้นะทำอะไรได้อะทำอะไรอะอโลฮาโมล่าเปล่าเหมือนเป็นกุญแจพี่โอก็ไม่ได้เลเดียโซก็ไม่ได้ อย่างเดียวที่เราจะไม่ทำคือเราจะไม่พยายามเผามันนะฮะ A Daedalian key. Wonder where it might lead me. แต่นี่นะมันจะพาฉันไปที่ไหนนะไหนแล้วเฮ้ย Revelio กุญแจหายให้เดามันคงไม่มาห้องนี้หรอกดูสิเอากุญแจหายไปแล้วมันไม่ม่วงแล้วโอ้เอ๊ะโอ้คือเราเดาว่ามันจะต้องลงไปข้างล่างแต่ความจริงอะเอ๊ะเราไม่ได้เดาจริงๆเราเห็นมันลงไปข้างล่างนะฮะ Transfiguration is far too difficult for me. Revelio มันไม่ใช่บนนี้แน่ๆมันไม่ม่วง
Lumos ไหนก็ไม่รู้เราว่าข้างบนใช่ไหม Revelio ไม่ใช่ตรงนี้ด้วยอาจจะต้องขึ้นไปอีกนี่ผีเสื้อ Lumos Revelio เมื่อกี้มันยังมีของที่เรายังไม่ได้ดูนะคะด้านบนไม่มีแล้ว บันไดผูด้วยน่ากลัวนะเนี่ยโอ้โหมีคนเพิ่งขับจักรยานผ่านไปอะไรจริงนี่คือ ว้าวกล้องดูดาวอันใหญ่สุด Revelio นอกจากนั้นบนนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะไม่โอ้โอเคไปหากุญแจกุญแจอยู่ไหนกุญแจหายไปว่าเอ๊ะเอ๊ะกุญแจ Revelio อ๋อตู้นี้ There's the cabinet. How do I get this key in there? อ๋อ ต้องตบมันให้ตรงแย่ตบช้าไปแย่ตบช้าไปอีกแล้ว ทำไมตอนที่มันปี้เราไม่จัดการมันไปเลย ตบมันบินเร็วมาก Got it. โอเค นี่ไม่ได้มองเอานะ เอ๊ะ An old coin. Perhaps Nellie knows what it means. เหรียญเก่า เหรียญใหญ่มาก เหรียญใหญ่ไปไหมไปส่งไปให้ลิลลี่นะฮะ ลิลลี่ ลิลลี่ โอเค ลิลลี่อยู่ตรงนี้ ทำไมเราต้องเอาของที่เราเจอไปให้ลิลลี่ด้วยอ่ะ เราอุตส่าห์หาจนเจอนะ ก็ต้องเป็นของเราสิ ลิลลี่เองก็ไม่ได้บอกว่าเราต้อง Were you ไปให้ able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant. What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. Oh. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an มัน eye คือ out. หีบที่เราเจอในห้อง common I do room ของ hope you เรา continue ฮะ on. For so much effort, the prize must be something grand. ว่าไปเลยโดยด่วนห้องนั่งเล่นของเรา Power Court Yard ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ Slytherin Common Room ไม่ลงแล้วขึ้น This must be my house chest. I should see this through and find the Slytherin house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. ต้องหาเพิ่มอีกตั้งเยอะกี่อันเนี่ยเป็น10-20 อันเลย
ไม่ไหวแล้วมากเกินไปนี่คือไม่รู้ว่าอะไรเควสอย่างappearances venomous valor herbology corridor เป็นอีกเควสหนึ่งนะไม่ยังไม่ทำอันนี้คือ herbology corridor เหมือนกันส่วนอันนี้ final round dueling เราจะ final round กันตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอจริงมันก็ได้นะเพราะสุดท้ายอาจารย์เฮแคทก็จะบอกให้เราไปแข่งอยู่ดีนะเพราะงั้น faculty tower clock tower นี่จะไม่ล่ะเราเชื่อนะว่าอาจารย์เฮแคทก็ต้องให้เราแข่งกันกว่าเราจะเป็นแชมเปี้ยนนั่นแหละใครเอ่ย Could you remind me how the Daedalian keys work again? When you spot or hear a flying key, you're to follow it back. ทำไมเนลลี่ว้ามาไวมาก Hello, Lucan. Is the final round of Crossed Wands ready? Big match today. Final it round all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? 2 ตัว 4 นะ I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Leviosa. Come on.ว้ามา2 รอบนะเมื่อกี้ว้าโอ้โหอะไรเนี่ย ขวางทางกันว่ามันมา2 ทีโดนหลอกเราต้องใจเย็นค่อยๆดูนะ They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. น่ารำคาญสุดตรงที่เขาชอบมายืนขวางให้เพื่อนเนี่ยแหละนะ There goes my wager. เอ๊ะฮะอะไรไปกันเมเจอร์แล้วล่ะใครแตกปีอันนี้เพื่อนอีกแล้วเราเย่มากกำลังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะสีเหลืองต้องใช้ข้างไหนนะ Care to try again? ลองอยู่แล้ว Yes, I'm ready หลายรอบแน่มาเลยมาอีกแล้วนะฮะระบบระบบเล็งงงๆนะฮะตัวที่เราเล็งเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงไว้แต่ว่ามันก็ยังขึ้นตัวสีขาวแล้วปัญหาคือแทนที่เราจะยิงไปหาตัวสีแดงไม่เกมมันให้เรายิงไปหาตัวสีขาวบั๊กระบบเอมมิ่งเกมนี่มันโทษนะฮะเวเตก
โอ้อ้าวหัวหน้าชมรมยืนดูอยู่ตรงนั้นนี่เอง Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. เลิกเราไม่ต้องพูดกันเยอะหัวหน้าชมรมจะรับ โอ้บ้า Care to try again? Yes. พอเลิกพูด อีกแล้วเพลงใหม่มันไม่ยอมเปลี่ยนให้ง่ายๆนะว้าเย้เนี่ยตอนเราดี ตอนที่เรากำลังจะตีคนยืนอยู่โดนลุมกระทืบ nice Yes, I'm ready now. ยอดไปเลย เขาใช้อะไรคิดนะว่า4-2นี่มันแบบว่ามันเป็นว่าไงนะเอาอีกแล้วเหรอเราโอ้โหมาจากด้านหลังเจ็บฮะคือเมื่อกี้ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนกดการทันนะฮะแต่รู้สึกว่าจะไม่ทัน Yes, I'm ready มั้ง now. ไม่รู้คนเชื่อไหมเกมเนี้ย คนเชื่อไหมเกมนี้เจอกับ gaming system แบบนี้ว้ากันให้เพื่อนอีกแล้วว้าเนี่ยมันต้องค่อยๆกดยิงจริงๆนะเนี่ย Yes, I'm ready. แต่อย่างน้อยตอนนี้เราก็รู้วิธีแก้ปัญหาเอมมิ่งเวียดของมันแล้วนะทันไม่ทันกันไม่ทัน ตามันต้องไวมากไม่แต่เราจะไม่เลิกเล่นแบบฮาร์ดไม่เราไม่เลิกเล่นแบบฮาร์ดมันไม่ให้เราเปลี่ยนเอมเลยไอ้บ้าได้แหละ
is my way. ว้าหัวให้เดานะฮะน่าจะมีคนล้มไปแล้วคนหนึ่งไปโดนไปนี่เนี่ยไปหิวไปหน่อยนะฮะอ้าวเรามอบให้เองนะเนี่ยคนไปไม่ได้ได้แล้วจบสักทีเย้โอ้เอาจริงๆนะรอบแรกที่เล่นตรงนี้เล่นไปได้30 กว่ารอบแน่ๆ I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize. And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. ไม่ทำการบ้านมานานแล้วเหรอเรา แย่นะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเควสเรายังไม่เสร็จกลับมาก่อน Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'll be brilliant. Wonderful. ยังไงก็ไม่ยากเท่าสู้พวกเมื่อกี้อยู่แล้ว Remember to cast all the spell combinations มันมากัน before ตั้ the ง dummy 4 lands ตัว again. If you ดัม need มี่ to มี stop แค่ตัวเดียว practicing before you finish all of them, let me know. Accio. Incendio. Leviosa. That's it. ลอยไม่ลงเลยตกใจนึกว่าเกมจะบั๊กแล้วเดี๋ยวโซ่ Accio. Incendio. Nicely done. ไม่เดียว Accio. Incendio. Leviosa. Accio. คอมโบนี้สวยมากว้า Something. คืออันเนี้ยถ้าทำได้ถ้าทำได้เต็มคอมโบคือสวยมากหยุด Incendio. Leviosa. Accio. Incendio. คือเราไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันพลาดได้ไงนะเราก็ปล่อยไฟใส่มันเลย Excellent form. ลืมไปแล้วว่าคอมโบมันคืออะไรแต่คอมโบเมื่อกี้คือสวยมาก Impressive wandwork. I'd hate to face you in a duel. Thanks, ขอบคุณที่ให้คำแนะนำนะ You've been a ดูแค่ great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Even though you won the tournament already, I'm glad to see you haven't stopped training. Stay sharp, my friend. เราจะลองกับดัมมี่ตอนดัมมี่อยู่ไหนไม่มีแล้วดัมมี่อันนี้คือ Quest Biology Class แล้วของ Professor Haycat ล่ะอุตส่าห์เพิ่งทำ Quest ของเขาเสร็จนะนี่ไงอยู่นี่เอง Professor Haycat เควสที่เราต้องทำอยู่ไหนเนี่ย Professor Haycat Ravenclaw Slytherin Sophie Room Astronomy Wing Bell Tower ไม่ใช่
library อ๋อทำไมมันไปที่เดียวกันหมดเลยอ๋อต้องกดเข้าไปถึงจะเห็นgreenhouse library potion defense against dark art tower นี่แหละแล้วคลาสเรียนอยู่ที่ไหนเราต้องหาที่มันมีช้างไม่ใช่แรดที่เจอแรดอยู่ไหนแรดต้องลงไปข้างล่างก่อนเย็น Revelio พอเราหาแรดเจอเราก็จะหา defense against dark art เจอป้องกันตัวจากศาสตร์มืดโอ้มีเสียงกุญแจวิงวิงด้วยกุญแจไหนแล้วไปไหนอ่ะออกไปนู่นได้เวลาติดกุญแจอีกแล้วนะฮะAs far as I can see, the only person มาแล้ว Professor Hecat Excuse me, Professor. Could you remind me what Professor, one มันยังขาดไปอีกคือที่เราต้องทำคือหลบศัตรูด้วยการกลิ้งหลบ ไปทำอย่างอื่นก่อนเลยพูดจริงๆเวสเดตาเลียนคีต้องหาเจอให้ครบเควสมาถึงจะจบด้วยนะเนี่ย Cash in the castle Third landmark ไม่รู้ Venomous Faller แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันต่อกันนะเสร็จแล้วพอเราไป Venomous Faller เสร็จเราก็สามารถที่จะไปเรียน Herbiology class ได้โอ้ห้องสมุดนะอะไรนะเราอาจจะเลือกผิดที่ ผิดฟูเฟรมนะฮะไปนี่ Revelio มีเสียงกุญแจเห็นแล้วก็ตามมันไปนะฮะ Yes จะได้จบเจ้าเหรียญทางนี้นึกว่าไม่เคยมาแต่เคยมาแล้วนะฮะแต่จำไม่ได้ว่ามานี่ไปทำอะไรไปหา Professor Weasley นะคะตอนนั้น Revelio Someone's parents sent homemade cauldron cake. มันยังมีติ้งอยู่
transported into Ravenclaw. Terribly accomplished. ฟังแล้วน่าจะมาจากข้างบน Did you hear about the new spell we're learning? ใช่ข้างบนจริงๆอ๋อมัน กำลังคิดว่าเอ๊ะมันใกล้มากเลยนะรอยที่แสดงถึงความสำเร็จในการใช้คาถาบอมบาด้าเป็นครั้งแรกแล้วแถวนี้มีติ้งไม่มีแล้วโอ้ก็คือติ้งของข้างในนะฮะ nice Revelio เสียงมาจากด้านขวาโอเคคือทางที่เราจะไปพอดีจริงไม่ใช่เหรอเอ๊ะนี่เหรอมันอีกามีความรู้สึกว่านี่มันดูมีอะไรบางอย่างมีไหมไม่มีเรเวลิโอจริง Revelio Castle Rampart เป็นเซฟการ์ดของฮอกวอตส์เหมือนกับพวกกำแพงของปราสาทนะให้เดานะไม่มีแล้วจริงไปเจ็บขาหรือเปล่าไม่รู้ดูดไปซะมืดแล้วอ่ะมันไม่มาRevelio น่าจะเป็นทางที่เราไปต่อเนี่ยนี่ไงบัมโบน่าจะเหมือนพึ่งมั้งฮะเดานะใช่เป็นตัวที่เกี่ยวกับพึ่งถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับพึ่งตรงไหนก็ไม่แน่ใจอ๋อต้องลงไปด้านล่าง Revelio จุดไฟได้ Incendio จุดไม่ได้เป็นกระถางไฟภาษาอะไรจุดไฟไม่ได้ Revelio อันนี้คืออะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง These dry vines are one spark away from becoming kindling. เปิดทางเข้าไปสู่ระเบียงลับ Herbology Whoa. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Devil's Snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. ไกลๆเลย Devil's Snare อยากเห็นอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าโดน Devil's Snare จับจะเป็นยังไงเป็นไงไหนโอ้เจ็บเสียเลือดเฉยๆไม่มีอะไรโถนึกว่ามันจะดูน่าตื่นเต้นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ภาค 1นะ Revelio Lumos Revelio Incendio เป็นไงแสงไฟแบบนี้ชอบ I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. ที่เห็นนี่มันก็ดูน่าจะพอ Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. Lumos Incendio ไม่ชอบใช่ไหมล่ะรู้นะอีบอะไรน่ะชุดที่ไม่สวยอีกชุดหนึ่งนะฮะ
เดิมแหละดีแหละเดี๋ยวต้องหาโอกาสไปขายชุดในเร็วๆนี้นะไม่ไหวโอ้ผ้าพันคอสีเงินดูดีมากเยี่ยมไปเลยอะตอนนี้ของที่มีคือพูดสุดๆ Revelio แค่นี้นะอะไรอ่ะ Incendio อ๋อเราต้องจุดเอ๊ะในน้ำมันถึงจะไม่มันก็แทงเราอยู่ดิLumos Revelio Lumos ลางไม่ค่อยจะดี Incendio Lumos หมดไปเลยนะเดวิลส์แน่ Incendio Lumos Incendio Lumos Revelio Lumos อะไรเอ่ยเงิน Incendio โอ้เลย Accio Revelio Lumos ไหนมีอะไรให้ดูอีกไหมนะเก็บกลับไปหาดันเคนไม่ไปหาแล้วล่ะดันเคนน่ะเดี๋ยวค่อยเจอก็ได้ดันเคนตอนนี้เอ๊ะแมปเปิดไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในแอเรียลับนะฮะก็เลยเปิดไม่ได้น่าจะทางออกคืออย่างนี้แหละนี่อะไรเปล่าทำไมต้องย่องด้วยโอ้ Incendio Lumos Incendio Lumos Incendio เอ๊ะเราจะข้ามไปได้ไงโอ้ข้ามได้ Combat แบบชุดอะไรอ่ะโอ้ดูแปลกมากเลยแต่ชุดนี้ก็ยังไม่ทันได้ใส่ชุดนี้ก็ดีชุดกระโปรงได้ชุดกางเกงอีกแล้ว แต่มันกันเยอะกว่านะฮะดันเป็นชุดสีฟ้าอีกนะฮะไม่เป็นไรมั้งข้างนอกเราเป็นซาลิทิรินก็พอแล้ว Lumos นี้ไม่มีอะไรแล้วเหมือนเป็นไอเทมลับเลยนะฮะถ้าไม่ขี้เสือก ถ้าไม่ขี้สงสัยเราก็จะไม่เจอกับสิ่งนี้เราออกไปทางเดิมว้าเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้คือต้องรอให้มันโหดก่อนทำไมไม่เห็นตอนเข้าไม่เห็นเหมือนตอนเข้ามาเลยตอนเข้ามานี่ก็คือมันโหดไวมากนะเดวิลส์นี่Incendio มีจุดทำไมก่อน ไว้แล้วกันนี่น่าจะเป็นทางออกนะฮะนี่ไง rounds แล้วก็ไปเรียนซะนะหมอนั่นน่ะปล่อยมันไปก่อนนะยังไปเรียนไม่ได้นี่นะนี่มันตอนกลางคืนเยี่ยมไปเลยกลางคืนก็กลับ common room ไปนอนซะ red hall grand staircase นี่ไง grand common room เพื่อนเราบอกว่าไม่เคยจะกลับไปนอนอะนอน อยู่ที่ไหนก็นอนที่นั่น เอ๊ะ
เดี๋ยวแล้วนี่มันเช้ากลางวันเย็นอะไรยังไงเรายังต้องนอนอยู่ไหมข้อเสียของห้องนั่งเล่นรวมสลิธีรินคือที่มันกลางวันหรือกลางคืนดูไม่ออกห้องเราห้องไหนก็ไม่รู้จำได้ว่ามีแอปเปิลอยู่ข้างโต๊ะนี่ไงแล้วนี่มันสรุปนี่มันเช้าหรือยังเราไม่เข้าใจแล้วก็อ่านอีเมลวันนี้ส่งอะไรมาได้เวลาเรียกให้เราไปไฟนอลราวน์นะฮะซึ่งเราไฟนอลราวน์เสร็จแล้วไม่ทันแล้วเพื่อนตอนนี้เดาว่าน่าจะเป็นตอนกลางวันเพราะว่าอุตส่าห์กลับหอมาแล้วนอนแล้วแหละน่ามั้ง อัดซีนาเรียมห้องลับตรงสถานที่ต้องห้ามRevelio ทำไมมันดูเป็นอย่างนี้มันยังเป็นกลางคืนอยู่เลยเมื่อกี้เราอุตส่าห์กลับหอเพื่อมันจะได้กลายเป็นกลางวันเกมปฏิเสธใครเขานอนกันใช่ไหมจริงไหมเกม ฝั่งนี้ไม่มีนะฮะใครเขากลับห้องไปนอนกันเขาก็ต้องไปนอนรออยู่ตรงที่เรียนแล้วตื่นเช้ามา แล้วตื่นเช้ามาที่เรียนเลยเปิดฟูลเพลงนะ Revelio น่าจะเป็นต้นนี้แหละนี่ไงฮะทิ้งอีกด้านขวาถ้าเวลาเล่นเวลาดูใส่หูฟังจะได้ยินชัดนะเสียงติ้งอยู่ข้างในตรงนี้คืออะไรเขียวก็คืออะไรปักวีเต็มนี่มันคือมีทางไปใต้ดินด้วยที่ไหนมันก็ยังไม่เช้าลงใต้ดินก่อนแล้วกันที่ไหนที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนว้าใต้น้ำล่ะเปิดแล้วจะได้อะไรก็ไม่เห็นได้อะไรนะได้เปิดตรงนี้นึกว่าจะมีปลามีอะไรนะไม่ใช่รากไม้อย่างเดียวเลยทำไมเราจะต้องอยากดูรากไม้ล่ะหรือกลัวว่ามันจะเน่าดิสนีย์ลีฟนี่นะของที่เอาไว้ครับยาวิกเกนเวลโพชั่นซึ่งตอนนี้เรามีอยู่12 ขวด Handy resource indeed your field guide I'm most pleased to be included เราไม่รีบร้อนนะเราไม่ได้รีบที่จะเริ่มคลาสเรียนแต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มคลาสเรียนนี่เราก็น่าจะปลูกพืชไม่ได้หรือเปล่านะแล้วคือเราอยากปลูกพืชเริ่มเลยแล้วกันนะมันไม่มีกระถางปลูกสำหรับเรานะเราต้องเริ่มก่อนนอน
บนพื้นเราตื่นมา เริ่มต้นProfessor Ginger นะฮะที่มีคนบอกว่าปลูกพืชผักน่ากลัว How wonderful it is to see you Professor again, Garlic Lenora dear. Oh, here. You'll need ซึ่ง these เอา for จริง today's class. ๆเขามีจุดหนึ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับเขา A ป little กติ treat for your auntie. เขาชอบยิ้มแต่ว่าเวลาเขาพูดจบประโยคแล้วเขาจะแบบปุบปากทันทีแบบน่ากลัวมาก Class, please welcome the newest rose in our garden. ทำไมเป็นนายอีกแล้วล่ะเซบาสเตียน Looking forward to growing together. นายเป็นพระเอกเหรอ How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber แต่จ known ริงๆก็ as ดู the สม mandrake root. ให้เป็นพระเอกอยู่หรอกนะเพราะว่าเขาพยายามเรียกว่าอะไรอะ Let's see if we หาวิ can't ธีรั make ก our ษาน้อง fibrous สาว friends a bit more comfortable, ดู shall เป็น we? คาแรคเตอร์ที่มีสตอรี่มากกว่าตัว Let's อื่น protect our ears. แต่ก็อาจจะเพราะว่าเรายังไม่รู้จักคาแรคเตอร์ตัวอื่นอีกด้วยมั้งฮะ Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a เสียง firm กรี๊ดจะมาแล้ว tug. นะฮะใน3 2 1นี่ต้นเล็กตอนแรกไม่สังเกตจริงๆว่าต้นที่เราถือใหญ่มากแต่ Professor ที่เล่นราวก่อนหน้านี้นะคะ Professor กาลิงบอกว่าแมนเดรกของเรามันโตเกินไปหน่อยขอโทษด้วยจริงๆ Professor ไม่ได้รู้สึกผิดหรือเปล่านะ The soil should envelop the root like a warm, เหมื dirty อนกับว่า blanket, putting the เขาทดสอบ mandrake เรา right at ease. ด้วยการเอาแมนเดรกต้นใหญ่มาให้ Reparo. หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. จริงๆตอนแรกเราก็มองว่า Professor กาลิกน่ารักจนกระทั่งเมื่อกี้ที่มีคนพูดเรื่องต้นไม้ที่มันน่ารัก The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. ทำไมนายมายืนอยู่ตรงนี้อีกแล้วพระเอกนี่ไงนัดไซโอไนก็อยู่เอ๊ะเขาก็อยู่นะยืนเป็นคู่กันอีกแล้วนักชิป เขียวแดงนะฮะสมเป็นคริสต์มาสพอดีเลยหน้าแดงด้วยเราเลิกล้อ Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to แต่ get ดู a ตอน grasp เขาพูด of. จบประโยคมุมปากเขาจะตบ Actually, ทั I นที enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, แล้วตอนไม่ Bence will ยิ้ม be น่ากลัว planting ด้วยนะ dittany. หน้าแบบโหดเลย Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. ไม่รู้ว่ามัน Wasn't เป็น easy to spare เรียกว่า one อะไร on ดี such late notice. Plant the seeds การ there now, แอนิเมต and you ที่ can ผิดพ return ลาด to หรือเปล่า harvest them later. มันถึงเหลือ Even จุด with ที่ soil, sunlight, and a bit หุบ of ยิ้ม magic, หรือเขาจ they งใจ will ก็ไม่ take รู้นะ time to grow. เขาไม่เคยเห็นตัวอื่นหุบยิ้มแบบนี้อ่ะ Let's see how to balance my star thistle arrangement. Miffler's fancy. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion. As you all should know from Professor Sharp's class. Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. เก็บไปเยอะแล้ว Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. ทำไมให้เรา You'll ไป find หา that ของ some อันต plants are ราย better อีกแล้ว suited เมื่อ to กี้ก็แมนดริก uses outside of a นั่น cauldron. ออมินิสนี่ The หรือเป cabbages ล่า do ที่ get นั่งอยู่ testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Here, dear, and let them have a good chomping.
Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Revelio. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. Brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. นายว่าสลิธีรินว่าสู้แบบสกปรกฮะนี่นายกำลังพูดคุยกับสลิธีรินอีกคนหนึ่งนะนายอยากจะโดนหรือไง Incendio. ไม่โดน Go on, grab a few of those cabbages. Revelio. Just mind your fingers. I almost lost a thumb once. Don't worry, Nurse Blaney put it back on. Trust me, I'm not going to go through that. Now, see that dummy? That's it. Down with the rest. มีอะไรฟ้าด้วยนะแต่ว่าอยู่ในโซนที่ล็อกไว้แล้วทำอะไรไม่ได้กด LB Look at that! Batman. They'll chomp on anything they can get their Chomping cabbage. mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. ถ้าเราเดินเข้าไป Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. จำได้นะตอนเรื่อง Take your time. ไม้คาถา I'll see you back in class. Revelio. ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปก่อนเลยวี Your weight possess their own rocket, form of beauty. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite big-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a พืช bounteous พวกนี้มัน subject. ดีมาก Tend ๆ to เพ your ราะว่าสุด garden, ท้ายเราก็ and จะ it เก็บ will ไป tend ทำ to ยา you. ซึ่งเราเอาไปเติมเลือดดี Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new แต่ว่าซื้อ students. เมล็ดกับซื้อต้นก็เห็นอยู่ว่าอะไรเพลง Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. คุณไหนคาร์ดปรุงยา
ไม่มีคลาสตรงเนี้ยเอ๊ะไม่เป็นไรฮะไม่มีแล้วก็ไปส่งเควสได้ อืม เขาไล่ฟันกันอีกแล้วแน่ๆเลย Have you found anything to, prove my bravery yet? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkin for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. แค่หลอกคนอื่น Thank you เท่า for นั้น all of น่ะ your help. ที่นาย No ทำ more นะ Puffskein Dunkin for me. คือโพชั่นคลาสมาร์กเลยโพชั่นคลาสนี้ดูจะDivination Classroom Potion Classroom อ๋อมีอันที่ไปส่งหน้า Potion Classroom เลยด้วยนะฮะแล้วก็มีอันนึงไปส่งหน้า Divination Classroom Completely incompetent, which he is. ว่าดีกหรือเปล่าสวัสดีดีกแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันอลังการอาจจะไม่ใช่ดีกนั่นดีกตบกุญแจก่อนกุญแจมันอ้อนขนาดนี้แล้วต้องจัดให้หน่อยตรงนี้เป็นจุดที่ไม่เคยลงมานะช้าไปBrilliant. Yeah. Nice. Revelio. เรากุญแจอีกแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เรียนอโลโมราสักทีนะ แต่ให้เดานะฮะมันน่าจะเป็นสถานที่ไม่ได้เรียนไปอีกนานเลยก็ง่ายเลยป้าให้เวลาเรียนPotions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. พรุ่งนี้คงจะร้อนแน่ๆ Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. เราต้องการเสมอวิกเกนเวลโพชั่นนะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆด้วยอยากมีไว้ติดตัวสัก99หลอดเลย Use a strong, even motion when crushing your ingredients. สีหน้าแบบไม่ค่อยเต็มใจ Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. ออกน้ำจูสแล้วเมื่อกี้ที่เราบดคืออะไรดิทานี่เหรอ
นตามบนI see most of you have not forgotten how to stir. Wow, not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you had permission to go into his office? โดนดักอยู่หน้าห้องทำไมถึงอยากรู้ Yes, but why does that matter น่า to สง you? สัยมาก Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. มีเงินรอบหน้าเราโดน Professor ด่าแน่ Keep your potions safe. อันนี้คือของที่เราต้องใช้กัน Your potion should not be that color, Miss McDowell. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Right? ดูมันต้มยังไงให้หนังหมากลายเป็นยาหม้อหนึ่งนะ มีหกลำไม่พอ And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. เราชอบขอเรื่องอะ Mr. Weasley
I brewed an Edgerus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learned a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Ugh, my robes are going to reek from Gareth's inspiration for the rest of the term. That's the last time I have a potion idea. มันน่าจะไม่มีเควสหลักอะไรที่ทำจากของเนตตี้เนี่ยแหละส่วนอันนี้ก็ต้องไปทำเควสของเนตตี้ถึงจะทำเควสนี้ได้สำเร็จวิ่งหลบศัตรูนะกุญแจก็เก็บไปเรื่อยๆได้4 ดอกแล้วส่วนของอีกคนไม่รู้จะหายังไงดีเลยเราจำภาพครูไม่ได้นะแล้วมันก็ไม่มีให้ดูด้วยถ้ามีภาพให้ดูคงจะดีกว่านี้นะฮะตลกดีได้ฟังเสียงตึกเกราะงุนยิดนะฮะ Revelio อะไรอ่ะโอ้วิบวับมากถ้าทางจะไม่ใช่ทางนี้นะมันก็อุตส่าห์ใกล้ๆทางที่ถูกต้องลงไปนิดเดียวไม่เป็นไรมั้งอย่างน้อยใกล้เคียงล็อกไปอีกแหละเฮ้ยไม่เลยเราจะไปตามมาร์คไม่ได้นะเราต้อง ดูแผนที่ว่ามันดูทางว่ามันไปทางไหน Revelio อู้Revelioฮะนี่คืออะไรอยู่ใต้ดินเหรอสุดยอดRevelio
Revelio.วิ่งไกลมากฮะอยู่ใกล้ๆฝูงครูของอะไรเนี่ยที่นี่ที่ไหนโอ้โหอย่างอ้อม นี่มันคือทางที่เราผ่านตอนจะไปนี้นี่นะ Revelio. I should investigate. Revelio. ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคะเนี่ยเห็ดอย่างน้อยก็มีเห็ดแล้วแต่เห็ดอันนี้เราน่าจะมีเยอะแล้ว มีโอ้ทำอะไรกันอะเล่นว่าวด้วยไม้คาทาแบบงงๆ It is good to see you, my friend. สวัสดีนัตตี้ Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? บอกไม่ได้ I've never met Rookwood or Harlow. ไม่ใช่ Perhaps ฉันไม่ they รู้เหมือนกันว่า mistook เขา me ต้อง for การอะ another ไร student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here?
โอ้ I never thought Ramrock's loyalists would go this far. เดี๋ยวนะซึ่งตอนนี้เราจะมีของที่จำเป็นต้องใส่เยอะมากเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะใส่อะไรยกเว้นแว่นตาเนี่ยแว่นอันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ตอนนี้เราใส่ของที่ดีที่สุดไปแล้วครับเพราะฉะนั้นของที่อยู่ในกระเป๋าเราตอนนี้ขายทิ้งและขายทิ้งเท่านั้น Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Any whispers going about the town? There's a thief on the loose by the name of Katrin Haggerty. She's an ashwinder. She's stealing everything that's not nailed down, and people have had enough. Katrin's hiding in a camp just southwest of town. Wait, แน่เลย What do you have for sale? I sell only potions and their ingredients. If you can't fix it with a potion, then it's best left broken, I say. My ingredients are all local to this area, and my potions are brewed to keep you healthy and safe. โฆษณากี What do you have for ขอ sale? งหน่อยมีอะไรจะมา What can I ขาย help เรา you บ้าง with today? ไม่มีอะไรน่าสนใจส่วนเรา I'll ขาย have เสื้อ no ผ้า trouble selling this. Thank you.เฮ้ยขายให้หมดแล้วมีซื้อ Hope อะไร to ด้ see วย you นะ again sometime. กระเป๋าเรามันเต็ม เรา Revelio. ไปดูชายหนุ่ม I never thought Ramrock's loyalists would go this far. They must have come this way. Think! เขาต้องมาทางนี้แน่ I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to. Victor Rookwood don't give a dog's nip back your ๆก็เลย time. ส่งคนมาไม่ Oi! ว่า Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be sick. Enough out of you. Leave her alone. Found ya! That was satisfying. Ah, there you are. ลืมไปว่าเราต้องกดตบนะ Your light hanging in the air, not mine. This is humiliating. คนเขากินช้ากว่าเราอีกนะเฮ้ยมาอีกแล้ว Oh, watch the light go out of your eyes. Ashwinder คุณนะ รู้สึกเหมือนเคยได้ยินเรื่องผู้หญิงคนนี้แล้ว Ashwinder ว่าแบบเป็นคนที่ก่อปัญหาแต่จำไม่ได้ว่าได้ยินที่ไหน เอ๋ I'm not going anywhere with you.
Elrook could find me himself. Let's rock, people, that is. Nice try. That's just... Aha! Back for more. Ha! You're easier to spot than an eruption. Knew you were still hanging about. Clumsy little fool. ซีเดอะแบทเทิลอินไทม์เขาเพิ่งเห็น Reduction. Bit dodgy with your skills on this sponsor. Amateur. Reduction. Expulsor. โอ้สองค่ะแอบไปเถอะเดี๋ยวลองอีกมันบอกว่าต้องช่วยเสร็จในกี่นาทีไม่ทันได้ดูนะมัวแต่คิดอยู่ว่าต้องกลิ้งหลบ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  the light go out of your eyes? Do you really think you can fix it? I'm not going anywhere with you. You get on the mic, James Buddy! Potato. Is that the best you got? Incendio. บ้า Elrook could find me himself. Reduction. เอ๊ะเขาดับเบิล ระเบิดกลายเป็นปุยฟงไว้ซะ What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. เขางง Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. ทำไมของยังลอยอยู่เลยนะด้านหลังน่ะ You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought the Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. เดี๋ยวนะเมอร์ลินเอ๊ะเมอร์ลินเป็นสลิธีรินเหรอว้าว I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis.
I brought a trunk chock full of mallow sweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. เอาเยอะๆ I have the mallow sweet. ได้แค่5 ใบ Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Merlin's beard! The flames make the pyre sink. เอาใหม่เอาได้ยี่ไล่ไปนะได้ That's that. Revelio. Yes, how beautiful! What a day. I can hardly believe it. มีเมอร์ลินอยู่ข้างในนั้นเนี่ยนะเว็บของเว็บแค่นี้เองเหรอ I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. ทีนี้เดี๋ยวนะอันนี้เราไม่มีเควสลบศัตรูยังไม่ครบ10แต่ Revelio. โอ้เขาเก็บเต็นท์ทันทีเลยอย่างเร็วนะฮะอะไรเนี่ย Scrope can help you, and you can help Scrope get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to, especially Professor Black. สโคปอยู่ไหนสโคปส่งจดหมายมาให้เรานะทำไมกลายเป็นเควสหาโน้ตของสโคปในคอร์สยาดไปได้ Hello. Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? ไม่รู้จัก I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? ช่วยหน่อยได้ไหม Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure.
We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially, a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. Sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. ฮะทำไมเควสเรามันบอกว่าให้ไปบนนั้นก็ไม่รู้นะคะเราจะต้องหาแอสโทรเลฟใช่หรอทำไมมันไปถึงมุมฮอกวอตส์เลยล่ะเกมนานนี้มากถุงมือที่เหมือนเราจะเคยมีแล้วก็ขายทิ้งไปแล้วนะคะเซรูลีนโลฟไปเร็วกว่านี้ทำไมก็ไม่รู้นะคะรู้สึกเหมือนยิ่งว่ายจุดสีขาวๆก็ยิ่งไกลออกไปทุกทีค่ะมาแล้ว This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. บุ้งหมวกที่ไม่ดูดีสีเขียวอีกต่างหากแว่นตาโกโจไม่เอาก็เลเซอร์สกูลยูนิฟอร์มอันนี้ดูน่าจะดีนะเราไม่รู้นะว่ามันเมื่อไหร่แต่ว่ามันเควสมันเพิ่งขึ้นให้นะเนี่ยว่าอยู่ในแอเรียนี้นะได้แล้วแอสโตรเลต I should let Grace know that I found her family astrolabe. Why? ลืมฟังสักทีอะไรน่ะออกมาเห็นผมก็นึกว่าอะไรนะฮะ Revelio มีอะไรดีๆให้เก็บหรือเปล่า I trust you didn't find the เสื้อผ้ามีของที่ดีกว่าเดิมแต่ว่าเวลเรายังไม่ถึงนะ
รอก่อนก็ได้มือสีฟ้าไม่อยากได้เลยแว่นตา ไม่ใส่หัวเขียว no มันจะกันเยอะก็เถอะสรุปแล้วทุกอย่างที่ลงไปงมขึ้นมานี่ก็เป็นขยะหมดเลยเป็นของที่เรามีแล้ว Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how ของที่ incredible! ยังใส่ไม่ได้นะ Did you find the astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. อะไรนะหน้ากากนางเงือก What ความไวกับความหวังสุดท้ายของสโครปอยู่ที่ไหนอะไรเหลือเกิน200ถ้าสโคปจะไกลขนาดนั้นนะ What ต้องกลับไปที่ฮอกวอตส์งั้นก็ไม่ได้ว้าวกลับมาเร็วมากโน้ตลับของดีก Scrope? Who is Scrope? เอ้ยไม่ใช่สโครปชอบชื่อดีกนะฮะแต่เผลอหลุดออกมาก็เลยเผลอหลุดออกมาว่าดีกที่ความจริงแล้วเอลฟ์ตัวนี้ชื่อสโครปโดดขึ้นไปโดดกระโดดหยิบก็ไม่ได้ดูสิเรียบร้อยอยู่ใน Pumpkins. Oh, I think I know just the place. Revelio. เวลานี้ไม่มีใครแย่งเราวิ่งแน่วิ่งคือจริงๆมันควรจะมีนะฮะพรีเฟกที่คอยตรวจตาว่าคนไปนอนกันหมดหรือยังส่วนเราเนี่ยแหละคือคนที่ไม่นอน Down to the water's edge.
This had better not be a trick. This could prove dangerous if I'm not careful. มันอาจจะอันตรายก็ได้ถ้าฉันไม่ระวังโอ้ทำไมถึงอะไรตกหน้าผากเขาเป็นไงอยากรู้ก็ไม่ได้เป็นไงนี่นะซ้ำแย่Incendio! Revelio. เข้ามาเก็บของเฉยๆนะนึกว่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรซะอีกนะฮะไม่มีอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะทีแรกนึกว่าเป็นอะไร Merlin's Trial Revelio. การทดสอบของเมอร์ลินนะ Thank you for coming all this way. ขอบคุณที่มาถึงตรงนี้ The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. หน้าตาเป็นเบอร์รี่ทั้งคู่ But นะ how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. เล่าเรื่องแหวนให้ฟังหน่อย treasured ring. Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. It seems this may help us both. ได้ I สิ shall do เดี๋ยว it. ทำให้ Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. Revelio. The ring. สั่งงานแล้วก็จากไปสกบโอ้โอจุดนี้ เหมือนโรบมาจะหลอกฆ่าเรางั้นน่ะพวกนี้มันยากด้วยมันมองหน้าเราอยู่เลยมันไม่เข้ามานะฮะยังไงเราก็ต้องจับมันไม่ได้โอเคทีนี้เราก็จะมาตัวนั้นมา
เอ๊ะน้องหัวทิ่มไปแล้วน้อง ปักเหรอเราก็ตีไม่ได้ด้วยสิตีไม่ได้เพราะฉะนั้นวะเอ๊ะฮะเอ๊ะยังไม่ตายเหรอนี่มันไม่ใช่บั๊กใช่ไหมนะขึ้นจากน้ำด่วนเลยตายบั๊กทำให้เจอกับบั๊กแล้วก็กลายเป็นบั๊กเข้าใหญ่นี่ว้าแทบตายเราให้เลือดขึ้นก่อนแล้วกันนะว้ามาแบบงงๆเลยแล้วอะเร็วรีบพาเพื่อนมาเลยว้าเลือดมันหนามากด้วยตัวเนี้ยทำไงดีกี่ตัวตายเย้ตื่นเลยเมื่อกี้ก็คือง่วงว้าจะกิ้งหลบผมใจแน่ทีเนี้ยรีเซ็ตเถอะเลือดน่ะ ถ้ายามันจะเหลือแค่นี้เร็วเข้ารอยอยู่มังงี้ว้าไกลไปเฮ้ย4 ตัวมา
โดนไปเลย2 ตัวนะฮะIncendio. ว่าตายทั้งยืนเดี๋ยวเซนายจะตายทั้งยืนแบบนี้ไม่ได้นะ ตายก็นอนให้มันสมกับตายว่าแต่ทำไมมันถึงมา4 ตัวทุกรอบเลยนะมาไหมอ่ะว้าตัวที่4สนใจแล้วค่ะลงมาในน้ำอีกแล้วเหรอIncendio. Accio. Incendio. ว้าตัวที่4มันขึ้นมาแล้ว Incendio. ดี Incendio. Incendio. Accio. กระทืบโดนกระทืบ Levioso. เรกแตกกระจายใส่หน้าเฮ้ยเขารู้สึกตัวแค่ตัวเดียวด้วยล่ะรอบนี้นะฮะLevioso. Incendio. Where? Accio. Levioso. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Accio. ไม่รู้ว่าได้ผลบ้างหรือเปล่าเนี่ยเอ็กโก้กับ Levioso. มันจะไม่ได้ผลนะเลเวลโก้ใส่อันนี้อย่างเดียวเลยเวลอัพเลยเนี่ยบายบายเอาเขาไม่บายบายแล้วบายเลยบายแล้วบายเลยโอ้โอ้เรียก1ได้ถึง2
โอ้ขึ้นมาแล้วฮะว้ามาแต่ยาอ้าวเขาลงน้ำไปอีกแล้วอ้าวเขาลงน้ำอีกแล้วรีบขึ้นจากน้ำมานะรออยู่ขึ้นมาแล้วทำตัวจริงๆตายไปแล้วหนึ่งว้าไม่รีบแต่ต้องระวังอะไรเอ่ยได้ไหมเก็บได้ด้วยอ๋อเพิ่งรู้นะคะว่าไอ้อันนี้มันเก็บได้เราจะไม่ลงน้ำเด็ดขาดน้ำมาเร็วขึ้นมาต้องเอากระหล่ำไปกินว้าโดนกระหล่ำกระถางตายนะฮะดีมากเจ้ากระหล่ำยา ยาหายไป5 ขวดนี้เราก็เข้าไปข้างในได้แล้วนะว่ายเข้าไปตัดตรงนี้นิดนึงเพื่อ Revelio เรียบร้อยWhy would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. ทำไมฉันถึงต้องใช้ขนมปังปิ้งด้วยขนมปังปิ้งมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ ปลาหมึกชอบกินขนมปังปิ้งนี่เองทำไมกันนะทำไมปลาหมึกไม่ชอบกินขนมปังปิ้งไม่เข้าใจRevelio. จุดไฟข้ามสะพานในป่าอะไรก็ไม่รู้เรื่อง A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. แผนที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกับ Could it be a สื่อหน้า visitor? ที่หายไปอ๋อนี่หน้าตาเหมือนใครนะคนที่ชอบทำยาแปลกๆวีสลีย์คนนั้น The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. นายเองเหรอที่เป็นคนขาย Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. แต่จริงๆเข้า I ใจ thought นะ a secret เข้าใจ map คน I ดูเลย pilfered ว่า from เว Peeves ลาพวก would นี้ pique มัน her พูด interest. เยอะแล้ว But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map,
to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages? เสียหัวได้ I ยัง think ไง I อะ can นะ guess ให้ how you died, but who did it to you? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. คาถาอะไรบ้างก็ไม่รู้นะฮะเยอะเลยแต่ว่ายังไม่มีเลยเพราะงั้นนะก่อนที่เราจะไปทำเวนี้ต่อเราก็จะกลับไปที่ฮอกวอตส์ดีไหมเวทอะไรเอ่ยแกเรตวิสลี่อยากคุยกับคุณอนาโตมีเวสวิงทำงานของ Professor Hecat เสร็จแล้วเนี่ยแหละ Professor Hecat เนี่ยแหละเราจะต้องทำเวทอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปเล่นกับลุงผีคนนั้นนะฮะว้าไปเลยโปรเฟสเซอร์สอนวิชาให้หนูหน่อย Professor, I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. สีชุดนี่ไม่บอกเลยนะว่าบ้านไหน I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigella's Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were students here together. Lighting. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time ประมาณ itself. 6-7 ชั่วโมงได้ภาพเริ่มไปแล้ว พร้อมเริ่มไม่ไหว Time itself. I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. อ้าวต้องมาเรียนตอนกลางวันโอเคฮะก็วันนี้เซฟไว้ตรงนี้แล้วกันก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็ขอบคุณที่มาดูสตรีมคริสต์มาสช่วงแรกของวันนี้นะฮะก็วิดีโอก็จะตัดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาสตรีมอีกทีตอนประมาณ7 โมง 8 โมงนะเราจะกลับมาสตรีมอีกทีตอน9 โมงนะฮะ9 โมงถึงเที่ยง
ก็อย่างนั้นแหละนี่ก็ขอบคุณนะที่มาดูแล้วเจอกันนะตอนช่วง9 โมงถึงเที่ยงส่วนตอนนี้เราขอไปกินข้าวซื้อข้าวอะไรก่อนเนาะทุกคนก็ไปทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำอย่าลืมกินน้ำรักษาสุขภาพด้วยแล้วกลับมาเจอกันในช่วงที่2ของคริสต์มาสสตรีมพิเศษกันต่อนะฮะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงตรงนี้ฮะวิดีโอคริสต์มาสสตรีมที่2ก็จะสตรีมเกมเดิมนี่แหละ